me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na itavi sere oya mai vei iratou na ilawalawa na Kafa, kauta lesu tale tiko na noda vakanananu. Au vakasamataka tiko qo Tabua na matai ni gauna au rogoci iratou kina na Kafa. E kauta sara tiko ga vakayawa na noqu vakasama e kila vaka me solia mai dua na vakacegu na noda rogoca tu mada ga na domodratou. E qai, au vakabauta na gauna ya, na gauna eratou lagasere mai kina ratou se qai, matai ni gauna da rogoci iratou kina, se sega soti ni levu na ilawalawa vaka ya, e. Mera lagasere vakamatavuvale, lagasere tu na kosipeli, e, lagasere tu vaka ya. E, na matai ni gauna au rogoci iratou kina. Koya, keirau via vakabula tiko mada ga ni keirau sa mai drodro sara ni rau veitalanoa, ia keirau via vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ka ni marau ni mai tiko vata kei keda na tavalequ qo, Watisoni Tabua, dau vakavudua na nona dau gole tu mai, ia ka marautaki, kau vakabauta ni o ni na marautaka tale tiko ga na sema tiko mai vei keirau ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika-29 ni siga ni vula o Seviteba. Bula vinaka tavale, au kila ni o na via vakabula tale ga vei ira na sema tiko mai vei kedaru na yakavi nikua. Bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai, bula vinaka Una. Au vakavinavinaka vakalevu na yakavi ni siga nikua ni mai vaqo kina rairai, na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina. Na sere ko iko vakamacalataka tiko ga mai vei iratou na Kafa. Na qaqana mada ga e tukuni koya sara tu ga vaki koya na dauveibuli. Au sega ni kila na cava iko lako curuma tiko, vanua o dabe tu mai kina qori, vanua o sarasara tu mai kina qori, vanua o vakarorogo tu mai kina qori. Dina levu era sara mai tu na vanua levu qo Amerika, era na nanuma tu ira na wekadra mai Viti ni everything is going okay. Ka kece era lako curuma tu, baleta ni tu na vanua ni cakacaka, na vanua ni qaravi tavi, na vanua tu kina na ilavo. Io, dua na vakavinavinaka levu vei kemuni na wekada era tu mai vanua, nomuni dau veinanumi tu mai na masu. So vei ira na wekada era tu qo, era lako curuma sara tu ga na gauna sara ga qo na dredre. Na qaqa ni sere ya e rauti ira vavinaka sara ga, e rauti keirau, e rauti kemuni tale ga na sarasara tiko mai. Vakabibi na da tu na vanua ni cakacaka vaqo, levu era rai tu mai Viti, era dau nanuma tu na ka kece sa vinaka tu mai Amerika. Ia so na dredre era lako curuma tu, vakabibi na cakacaka era cakava tiko, na tu na bili me saumi, io sa kena iwali duadua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sega vakadua ni vakacala ya, au vakadeitaka ya, au vakabula tiko yani vei kemuni kece na veiwekani. Vei iko, iko lako curuma tiko na dredre, gauna qo mo tu cake, cavu-kalawa, and let God do the rest. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Sa sivi toka na 3 ena 8 na miniti. Keirau sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai, da veitomani tiko yani na noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Vica tiko na noda vulagi keirau a mai rogoci tu peni, a vakamacalataka tiko yani na noa, noda vulagi tiko nikua, ratou na lewe ni komiti se sega tiko ni se vakadeitaki mai o cei soti keitou na mai veitalanoa tiko ena yakavi nikua. Ia kevaka mada ga e dua vei iratou ena galala me keitou na veitalanoa nikua me baleta tiko ga na noda vakavakarau tiko kei na soqo ni Fiji Day ena macawa ka tu mai, na mua ni macawa ka tu mai. Baleta ni levu sara tiko na veitalanoa ena vuku ni porokaramu, se so era lomatarotarotaka tiko vakacava beka sa tu na stall, se so era se via sauma tiko na stall mera lai volivolitaki. Levu na vakatataro vaka oya e gole tiko mai. Vaka tale ga kina na isau ni tikite, levu sara tiko na kena veitalanoataki. Io, au dau vaka qo, au kila ni tiko na vuna e ratou volitaka tiko kina na tikite ni banquet vata kei na black tie dinner ena siga bogi ni Vakaraubuka, e. Au kila ni tiko na vuna, ia ena vinaka me datou na mai rogoca sara ga na nodratou ivakamacala na lewe ni komiti. Koya keirau nanamaki tiko kina ka keirau sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai. Oti na 4, keirau sa vakanuinui tiko ni keitou na mai veitomani tiko yani kina. Oti tale ga ya, oti na 5 na noda porokaramu vakarautaki ena veiVakaraubuka mai na Veiloganiu, me vaka ena dau veiqaravi tiko mai kina o neirau marama naita, Mama Kauvesi Vosailagi, se marama tauvu. O naita. Au nanuma de sa lai tauvu tale tiko ga o naita, e? So na gauna. Bula, bula, bula mama. Gauna mada ga qo, e se gagaji sara tu ga o mama mai Viti ya. Kau vakanuinui tiko ni na sema tale tiko ga mai, sa vakaraitaka tiko o koya. Veitalia au tu i vei, eda na sema tiko ga na talanoa ni loganiu ena toso, eda na rogoca tiko ga ena mai vakayacori tiko ga na veitalanoa ni loganiu ena Radio Bula Duavata San Francisco. Sa sivi toka na 3 ena 10 na miniti, keirau vakabula tale tiko yani vei kemuni, kevaka se qai matai ni gauna ni qai sema mai, kerekere tiko ga rawa ni qai dua toka ga na like, ni qai wasea toka yani, ka vaka tale ga kina na YouTube channel, tiko tale ga na YouTube channel Radio Bula Duavata ena YouTube, na porokaramu kece sara, na veitalanoa kece sara eda rogoci tiko ena noda iwase ni gauna vata oqo, se na noda iwase ni gauna vata ena veiyakavi, e dau biu tiko yani ena YouTube, rawarawa sara ni o ni na laki rogoca kina. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Sere qo dau nanumi tiko kina o kemudou kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. O cei soti sa sema tiko mai qori? O Tabua. Iliasa Yalovigau, e tiko sara mai UK. Bula vinaka tavale. Au kila e dua na vakayakavi vinaka, vakayakavi sui tiko kei na spinach. Sa rauta, sa rauta mo rogo, e? Vakabula tiko yani vei Mister Kopa. Kopa? Io, dua na yaca Kopa, vakarorogo sara tiko mai. Oi, qo na turaga ni Aferika. Thank you, thank you for tuning in. Bula vinaka Kopa, that's how we say hello in our language. Oh, so, if he's from Africa, wala bele, Missouri. Yeah. Jambo, jambo. Sema sara tiko mai Mombasa, Kenya. Oh, thank you for tuning in. Right. Vei Apenisa Rokobaro, bula vinaka na wekaqu, cola, cola vinaka, na vanua ga o sema tiko mai kina qori, vanua vakarorogo tiko mai kina. O Vasiti Marawa. Bula vinaka drau, vakarorogo sara tiko mai Namaka, Nadi, kei Silika Viaturaga, bula vinaka, vakabula tiko yani vei kemudou vaveitinani, vakaukaua tiko, vakabula tiko yani vei Teresia Madigibuli, ni bula vinaka. Sega ni guilecavi kina o ratou mai na vakarorogo tiko mai Black House, mai Raiwaqa. O ratou na matavuvale na Naitini, sa vakabula tiko yani vei kemudou. Vakanuinui vinaka tiko na siga nikua ni qaravi tavi. Vakabula tale tiko ga vei turaga naita o Sela Tagicakibau. Vacava vei ratou na tiko mai Naikava? O ratou na tiko mai Naikava, gauna qo o ratou vavarau tiko. Sa tara tu na bolabolo i tuba, gauna qo caka tiko na vavarau. Vei kemuni na sega ni kila tiko na Naikava, keirau veitalanoataka tiko qo i Santa Rosa, i 4th Street. O noqu yaca sa na lesu tale i Viti na macawa mai qo. Dua na gaunisala rogo levu toka ya. 4th Street, Santa Rosa, e? 4th Street, Santa Rosa. Tiko i kea na vale nei Ciciba kei Tatu. Vei kemuni na veiwekani, vei kemuni na tiko i Santa Rosa. O noqu yaca o qase Watisoni Bolabiu, e sa na gole lesu tale tiko na ilakolako vagade me sa lesu tale i Viti, oti ya me sa lako sara i Australia. Au vaqo, ei, yaca? Sa yawa. O iko sa free ride wavoki tu ga. O vuka i ke, vuka i ke. Iko sa karua tiko ni bebe. Au sa, isa vaka, keitou mai veidredrevakitaka tiko yani. Sa mani kacivi tiko o koya mo bebe. Sa vajabojabo tale tiko mai o na wekaqu ko na gone ni, bete keimami veikilai vosavosa ni keimami a cakacaka vata tu, e? Sa dina, sa dina. Au guilecava na tamata. Wale bele, wale bele. Ia. Bula, bula vinaka, bula vinaka, sister, Doctor T, Tarisi Vunidilo, sema sara tiko mai Aloha Land ena yakavi nikua, vinaka, vinaka na sema tiko mai. O Tinai Buna tale ga, au vakananumi tiko na sere tarava sa vakarautaki tu vei Tinai Buna. Bula vinaka. O Lo Nakabea, marama ni Ra. Ayawa. Io. Yadra vinaka noqu weka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei Peceli Nanovo, vanua ga o sema tiko mai kina, drive with cautions. Vinaka vakalevu. Vakabula tale tiko ga vei kemudou mai na Grizzly Place, mai Nabua beka qo, e? Bula vinaka sister, Vasemaca, vaka tale ga kina vei Kelera Nasovi, bula vinaka marama tau, sema sara tiko mai San Jose, vaka tale ga kina vei Solo Tawake, marama naita Feni Biu mai Wai, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau ki na soqo ena macawa rua mai qo, vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Nadawa, mai Narere, vakavakarau tiko ki na vuku ni soqo, vakayacori tiko ena yakavi nikua, ena nodratou vale na Biu mai Narere, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, vaka tale ga kina vei Nika Leonilagi, vakanuinui vinaka tiko yani Nika, bula vinaka, vakanuinui ena vuku ni vakavakarau ki na vuli ni mataka. Vaka tale ga kina vei Moji Utuvou, dou bula vinaka Moji, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua ni sa sivi toqo na 3 ena 15 na miniti. Sega ni guilecavi tale ga o Kelera. Kelera Nasovi. Bula vinaka tau. Bula vinaka. Dance. Dance Malabi. Dance Malabi. Suka. Sa volai. Na cava ya? O sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia o sega ni kila na cava meu cakava. Au leqaleqataka tale ga ni o sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece oqori ena Radio Bula Duavata. Oi, na porokaramu cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Oqo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 235, Sacramento, California. Ka dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Veikauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Totoka, takoba na kena idabedabe. Vakaciri galala, savasava, ka qai wai donu na yaqona ena San Bruno Kava Bar. Na cava? Tukuna tale mai. Na San Bruno Kava Bar. Ni gole mai ni mai tovolea mada na igadigadi ka levu sara. Era sa mai vakadinadinataka ka taleitaka na maqosa kei na vakasakiti ni veiqaravi. Toka sara ga na lomadonu ni taoni o San Bruno. Volekata na San Bruno BART Station kei na rara ni waqavuka levu na San Francisco International Airport. Vanua vinaka tale ga ni veiwaraki, ke dou mai veitalatala vei iratou na gole i Viti, se dou mai veitavaki vei iratou na se qai gole mai ki Mereke. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola ena veisiga mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi levu. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa dina sara na vakatutusa oqo e ka dina, mo nuidei kina. Nodratou itavi sere tiko ya vei keda, veivakadeitaki tiko vei keda na Seniyaka Trio ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, ka 29 ni siga ni vula Seviteba. Sa keitou vakila tiko ena vanua levu oqo Amerika na vula i botabota, totoka tu na draki, au dau kaya vakalevu na, au dau taleitaka vakalevu na draki oqo, veiveisau kina, da sarava kina na totoka ni vunikau, na kena veisau tu na drau ni kau, veisau tale tiko ga mai na draki, sa tekivu mai na draki batabata, qai salavata tale ga mai eso na roka totoka ka dau kilai tu se dau rawa ni da daramaka ena draki oqo. Me vaka o ni rai tiko mai qori, e dua sara ga na, e rua na roka au dara tiko qo baleta ni au dau taleitaka na draki oqo. Vakacava iko Watisoni? O yau, gauna mada ga qo mo biuti au tu mada ga. E? Au sega ni vinakata me dua me vakaosotaki au. Vei kemuni na veiwekani, na roka gauna qo baleta ni sa lo oti tiko yani na summer, sa lai fall tiko, e? Fall, autumn, e? Qo sa vula i botabota, e? Io, na gauna qo na vei au na isulusulu sega soti sara ni ka baleta sa veisau na draki, e? Gauna qo na da curu tu mada sa na dara tu ga na kote, da na vakote tu ga. Da tukuni ga, it's a guy thing. It's a guy thing, yeah. Sega ni ra dau kauwaitaka soti tu vakalevu na turaga, na roka, na isulu, e, o kedatou ga na marama tou sa qai tou kauwai tu ena veika va oya. Ia, gauna mada ga qo kila tagane, yalewa, turaga se marama, e tou kauwai kece tiko na nodatou vakavakarau ena mataka ni mataka, e, se vakacava Watisoni? Ena qito levu. Na qito levu. Na qito levu vakaivua. Ena qito ni World Cup. Keda vakadinadinataka tiko, vakabula tiko yani vei Skipa Niulevu. Qo a matataki Viti tale ga o koya e dua na gauna. Yacova tiko mai qo, au sega ni kila tiko mada ga qito cava a matataki Viti kina. Io, mai kaluca sara na timi ni Toga kei na timi ni Samoa. Rau mai druka. Na ya na vanua sa rau lutu sara ga ya, e? Io, au vakabauta rau sa na gole lesu tale na nodrau golegole vakaciriloloma ki na nodrau vanua. Keitou veitalanoataka tiko na macawa sa oti, Watisoni, e? Na lako tu vaya, e? E so era lako baleta na timi mada, da raica na duidui ni timi kei na rawa ni da kaya na development, se na veika era sa, na toso ni vakasama, na veivakarautaki e vakayacori vei ira kei na vanua mada ga era lai qito mai kina ka ra sa vakarautaki ira mai kina vakavinaka. Keitou qai veiveiwalitaka tiko, tukuna e dua na turaga ya na macawa sa oti. Kila o ratou na Samoa, na Toga, e levu vei ratou, ni ra lako tu vaqo vaka na dina ni ra kila o ira ra lai qito. Ia, e levu na nodra ituvaki ni vakasama vaka me ra lai gagadre tu beka ga, e? Na gade, ra lai marautaka tu na, e tu ga na kakana e dodonu me ra kania. Ia qai talanoataka tiko o koya ni ra dau veiwalitaka, e? Ni sa soli oti, sa ra kania oti na kakana e dodonu me ra kania, era sa qai dau vaqara tale na burger, na vanua ni fast foods, e? Me ra lai kana kina, e? Vaka me ra lai gade sara tu ga. Ia, au vakabauta ni ratou sa na saravi Viti tiko qo na nodratou sa toso tiko na noda cauravou. E sa na dua tale tu ga na bolebole kei na veivakauqeti levu vei rau na timi rua ya, na timi ni Samoa kei na Toga, me veisau vakalailai na koya na mindset, e? Ia kevaka dou na raica lesu tale, o Viti a vaka sara tu ga vua na nona qitoqito loma ni vica vata na World Cup sa oti. Vica vata na yabaki. Na vosa ga vavalagi rawa ni vakatikina, we are so blessed. Me sa yaco mai na vanua oqo, sa na veiliutaki vinaka o ratou na veivuke, o ratou na officials, me yacova vei ratou na lewe ni timi. Baleta kevaka eda raica lesu tale, na gauna tekivutaki kina nodratou vavarau, o ratou qai kau lesu, era qai kau i Taveuni. Era lai tu i Taveuni. Levu na kena veivolavolai, levu na kena vosa e lako. Era qai saga tiko cava ratou sini taba tiko mai kina na timi ni Viti. Na cava era cakava tiko i kea. Qai vica na itaba laurai tiko mai ya. Vaka me ra soqo tiko, vaka ra dabe tiko, ra qaravi tiko. Lako na kena vosa, na kena vosa, lako tu na volamata na social media. Kevaka da na raica lesu tale, e vica vei ira na gone ni Viti tu ya, ko ratou lewena tiko na timi, they haven't experienced what they went through na nodratou lako i Taveuni. Ni kena vakamacala qai lako mai, ni rau yarua na gone, lewe ni timi, e dua na vale. Na katalau, na vasigalevu ni vale ya, kei na vakayakavi, o rau mo rau vakaitavitaki rau kina. Kari niu, na licabuka, tolu na siga na nodratou cakava tiko ya. Na moce na foloa. Tevu na ibe, qai vaqarai ga dua na ka malumu me ratou davo rawa kina yagodratou, ra moce. Okay, taura mada. O Keucala, rawa ni dua e vakadodonutaki au. O na huka ni timi ni Viti. E? O Matavesi. O ratou mai Igiladi, e? Na vanua o ratou tiko mai kina. Au sini taura ga na vanua o ratou tiko kina. Io, na nona qai ka lailai yacova mai, nona lai ka levu, na bula e donuya tu mai ya. Bula e susugi mai kina. Bula e susugi mai kina. Vakabibi dua tale vei ratou na timi ni Viti, koya lako mai Niusiladi. O Teti Tela. Ni ra lako mai vaya era lai, vakabibi tale ga ko ratou na qito tiko mai Europe. Qo ratou na qito tiko mai Europe qo. Raica na gauna qito kina o Viti, e majority ni tamata era sarasara tu, qo era na kai Varanise. Dina. Baleta na cava? O ratou kece sara ga na top dogs kece sara ga ni Super 14 rugby. Na top 14, ko ratou qito tu ya. Me vakataki o Kavetani, o Tuisova, o Radradra. E? Ira kece ya. Qai lako vata o vica tale era na mai sarava tu na nodra favorite player. Vaka na naba 8, o Mata. Ira lako kece mai ya, era mai support-taka tu na timi ni Viti, baleta ni ra kila tiko na nodra favorite player era qito tiko. Na kedra isau, me ra qai lai lesu tale vaya, me ra lai tekivu tale mai na grassroot level, e sini vakacalaka na vanua ratou yacova tu na gauna oqo. It brings back memory, whatever they're going through when they was a, gauna era se ka lalai kina, gauna era sa gone, e lai bucini tale mai, e lai na, it's a psychology transformation. E? That's the English word. Psychology transformation. E lai vasukai lesu tale vei iratou na nodra tubu cake mai. It's not hard, but that's the lifestyle we go through. That's how we live. Au qai vakasamataka tiko mada ga, Watisoni, na e dua mada ga na ka ni o ira qo ra gole mai na veitimi lelevu eso, na veiyasai vuravura eso. Dua ya, ira ni ra sa tu mai na veitimi ya, era kila, era sa veikilai qitoqito tu, kei ira na timi, na lewe ni timi era gole mai kina. E dua mada ga na ka ya, koya au sa bau, dua na ka na noqu qoroi ira tiko, qoroi iratou tiko na cauravou, kau kila ni na vuqa tale ga, au kila o Viti taucoko beka na gauna oqo. Eda sa raici iratou cake tu na noda cauravou. Ia dua na ka levu mada ga ya me ratou qai mai biu vata, na dua wale, au rawa ni kaya e sega soti ni balavu na gauna eratou mai biu vata kece kina na cauravou oqo, duidui na vanua eratou gole mai kina, duidui na draki, na veivanua eso eratou a lai qito tu kina, na draki, na ituvaki ni draki, kei na nodratou iqitoqito me ratou sa qai mai duavata ena timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, me ratou qai matataka na noda matanitu, e. E dua na ka e rawa ni da vakavinavinaka kina, kau vakabauta, au mada ga vakataki au, Watisoni, au dau vakamuria ga na qito lewe vitu, e. Au kila ni vuqa vei keda tale ga na marama eda sega soti ni da dau vakamuria na 15. Da dau vakamuria ga na lewe vitu baleta beka ni vei au e totolo, ko ga ya na dau impatient niu sarava na 15. Ia e dua na yabaki oqo sa kila, au kila eda duavata kece, kedatou na sega ni dau taleitaka se datou sega ni dau vakamuria na 15, tou sa na vakamuria tale tiko ga oqo ena noda marautaka tiko mada ga na nodratou iqitoqito. Sa bau vakasakiti dina. Da nanamaki tiko kina ni mataka. Sa ra qito i vei, Watisoni, ni mataka? Au vakabauta tiko au na sa ra qito tiko na loma ni motoka na gauna au draiva tiko kina. Oi, baleta? Dua na itavi lailai meu qarava na mataka ni mataka meu cici vakarua. Toso ga na veili niu? Toso ga na veili niu, toso. Au sega ni dau turu, au sega ni dau vakabibitaka vakalevu na veili niu. Au dau vakayagataka vakalevu na tatirau se musudovu. Oi. Baleta ya iko raica tiko na ka o cakava. Cava na kena duidui? Na duidui levu tiko, baleta na ya iko raica tiko na ka o cakava. Ni o musudovu tiko, o raica tiko na vanua o taya tiko yani, baleta na boro ni vi, na cava soti ga era tu mai liu, mo na raica tiko na ka na lako mai. Sa ya na analogy qo. Io. Baleta na gauna iko veili niu kina, iko cuvara tiko, iko sega ni kila ni dua na niu lutu mai, lutu vei iko tale. O qiqi tu, sinai tu nomu taga ena ilavo, o ciba tu ena levu nomuni vaqara ilavo, mai tini koso tu kina na veili niu. Sa ratou qai mai maleka na tani na nomu taga niu. Io, vakabibi ko ratou na matai ni yaco yani, e. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani, vanua ga ni sema tiko mai kina, keirau vakabula tiko yani na veitavaleni, Watson Tabua kei Una Vunidakua, ni bula vinaka, bula vinaka vei Nalela, Tui ni Rarama, vei Ta Pete, Tui ni Rarama, sega ni guilecavi tale ga kina o marama naita, o D Lady, D Lady D. Bula, bula vinaka naita, vinaka na sema tiko mai. Via vakabula tale tiko ga yani vei Katie Mere, ni bula vinaka, vaka tale ga kina vei Karolaini Lewanibega, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dua na wekaqu sarasara tiko mai qo, kei noqu, o Tubu na Lewa, e? Oi, sema tiko mai vei ya? Rau kila, ko sa, baleta na gauna qo rau a cakacaka tiko mai Santa Rosa na yakavi. Au a biubiu mai matanivale e Neikava. Au sega sara ni vakasamataka meu vakabula vei rau. Au lako ga mai, au noqu biubiu mai, io. Na ka ni marautaki ni rau sema tale tiko ga mai. Qo, nodrau itavi tiko na dau vakaduri vatu ni loa. Na tent. Io. O ratou dau lako, no, levu tale tiko na ka ratou cakava tiko na dau sasamaki. Na vanua levu qo, ira na iTaukei sa ratou vakayagataki iratou vakalevu sara tiko. Vakabibi na biu tent, na cava soti na veivuke, na toki yaya. Events. Events, qori. Sa yawa. Au vakabauta, au nuitaka ni na dua na siga keitou na qai mai veitalanoa ena vuku ni nodratou tabana beka ni veiqaravi, ratou veiqaravi tiko kina. Ko ga au dau tukuna na vuravura levu qo, the land of opportunity, ko ga e sega ni cakacaka tiko na nona vakasama, sega ni toso tiko, o iko ga o na via kana, na sega nomu silini, e? Sa vakamacalataki mai qo, dua na wekaqu sa vola mai qo, na vuna era kolisi tale kina Taveuni, na vosa ko kedaru sega ni taura tiko, to make them get connected back to their roots. Totoka. Oh, vinaka, totoka, vinaka vakalevu. Wonderfully. Vakabula tale tiko ga yani vei tamai Drew, vinaka vakalevu na sema tiko mai Georgia. Isa, ena siga levu nikua, vakanuinui vinaka tiko yani, sa vica beka na kaloko qori vei kemudou. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani Skipa Niulevu, na qito cava beka o ni a qito tiko kina. Dou bula muka kirikiti. Kirikiti. Vakabula tale tiko ga yani vei Josaia Bola Tarzan, vinaka vakalevu na sema tiko mai Yacata. Josaia Nabanivalu, dou bula, dou bula vinaka. Via vakabula tale tiko ga yani vei Lemeki Salusalu Senior Kei kemudou kece sara na sema tiko mai qori ena Maoli Mart, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vasu ni Wairoro, ni bula vinaka. Vakabula tale tiko ga yani vei Silika Vatu, vaka tale ga kina vei turaga naita Josh Rocco, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Mrs Titilia Naitini, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena siga levu nikua, ni dua tiko na yakavi ni tadovu. Io. Tadovu vinaka na yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Kian. Bula vinaka Kian, vakanuinui vinaka tiko yani, tiko beka mai vei qori. Au nuitaka ni ko bulabula vinaka tiko boy, vaka tale ga kina vei Silika Via Turaga. Dou bula, dou bula vinaka. Bula vinaka Steve Murphy. O koya kere sere tiko mai, o cei beka me nanumi na sere? Oi. Sa vakavotai tu na sere tarava vei iratou na timi ni volleyball, na Bula Bay. Vei iratou na vakalesilesi, vata kei iratou na lewe ni timi. Vakanuinui vinaka nomudou sotasota na qito tarava, na vanua ga dou na lai qito kina. Veivatai sere mai vei Steve Murphy, na turaga ni Ono. Ono Lailai. Ono Lailai. Vakabula tale tu ga vei koya via nanumi tale tu ga mai vua na itaukei ni kava by Hayward. O Joe, io, vakabula vinaka, bula vinaka Joe, keirau sa qai lai sota tu na macawa sa oti, oti Soni. Au sa qai vaqo, isa, au sa dau rogoca tu ga na Joe, na bogi mada ga ya tiko na kava ba, au sega tu mada niu lako yani meu lai vakabula vei koya, keirau sa qai lai veivakabulataki tu, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu nikua, sega ni macala, vaka na, au kila na qito sa oti, o koya a vakarautaka o koya na ikatalau ena kava ba ena qito sa oti, ena nodrau qito Australia vata kei Viti, e? Na roti vakalolo, ya na ka au a rogoca, e sega ni macala, ya qai yaco me vaka kina se sega, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau na siga ni mataka. Vakabula tale tiko ga vei Anasa Qio. Au nuitaka ni toso vinaka tiko na nomuni vakabulabula tiko i vale, turaga naita, vaka tale ga kina vei Kali, drau bula vinaka na veiwatini. Bula vinaka na turaga naita, bula vinaka sir. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o tina i Nada, bula, bula vinaka naita, vakabula tale tiko ga ni vei Baba Tania, ni bula vinaka, vakabula tiko vei Lavenia Liga, Mareca Loloma kei Tania Baba. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ni Ana Roko Liku, vinaka na sema tiko mai, Mels, bula vinaka, kei kemudou kece sara na sema tiko mai qori ena city levu e San Francisco. Vaka tale ga kina vei Mudrau, Asena Niumataiwalu, ni bula vinaka, nuitaka ni o drau bulabula vinaka tiko na veiwatini mai Santa Rosa. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina na Matakula Baravi Nadroga. Ni votai kece tiko kina na lewe ni koro, kei kemuni kece sara na timi ni Nadroga kei na timi ni Nadi ena Farebrother Challenge. Nikua beka ya. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece tale ga na veitokoni, na matavuvale, na mataveiwekani. Bula vinaka Eli na Kauciri, vakanuinui vinaka tiko yani, sa dede. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Sherry Randy, ni bula vinaka Levi Leone, Malama na Honu, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena siga levu nikua. Vaka tale ga kina vei Kinisimere Bolauga, bula vinaka marama tau, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Kei Karalaini Lewe ni Beqa, ni bula, ni bula vinaka. Dris Vuki. O Karalaini, rau vakarorogo tiko mai Ba, o koya kei Asilika. Oi. Bula vinaka kemudrau na wekaqu. Drau bula. Bula vinaka Semi Driso. Bula vinaka vanua ga o qaravi tavi tiko kina, vanua o vili niu tiko kina. Qarauna tiko na ka au dau vei iko baleta na niu. Vakabula tiko yani vei na wekadaru o Obi Vosailagi. Bula vinaka turaga tau. Au kila koya tiko beka mai Viti gauna qo. Oi, io. Au nanuma de lako ga nodratou na. Sega, koya veikau vei ira na ladies, vei ira na OGs. Io, ia, duatani duadua na veiqaravi ni turaga qo. Bodyguard, bodyguard, e? Bodyguard. Bula vinaka Dris Vuki ena Camp Fort Johnson, Louisiana, vakanuinui vinaka tiko yani. Vei iratou kece sara na gone ni Viti ena First Battalion na Welsh Guards. Ratou laki vakoko yago tiko qo kei na USA Airborne. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Veinanumi tale tiko ga Rotate kei Aminisitai mai Sawakasa, Tailevu, Nooks, neitou na itama i Kadavu. Qo ga Orisi Vuki mai Raralevu, Namata, Tailevu. Vinaka, ratou vakaraitaka tiko mai ni totoka tu na draki kei na veiqaravi. Vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, keirau marautaka ni o dou sema rawa tiko mai. Vinaka vakalevu. Vaka tale ga kina vei Apisalome na Kauciri, ni rau turaga naita, sema tiko mai Aloha Land ena yakavi nikua. Kepe Komaitai, dou bula, dou bula vinaka, Marica Radaniva, vaka tale ga kina vei OB, Ifereimi Dakunikuila, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Yamahito, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, sega tale ga ni guilecavi tiko ena sere qo Jacob Cakaunivere, Mere Veisamasama, ni bula vinaka, Mere, vaka tale ga kina vei Steve Murphy. Tukuna tiko mai qo o koya, ni mataka ena vaveibani o Thomas Dunn, ena caka gunu ti, na caka kina gunu ti na kava ba, e, mataka lailai ni mataka. Totoka. O, Koyaca na Vatu. Totoka. Na gone ni Namosi, na gone ni Namosi na turaga Thomas Dunn. Dou bula, dou bula vinaka na turaga, e a dua na vanua meda na gole yani kina. Vakanuinui vinaka tiko yani ke sega na vanua ni sara qito kina ni mataka na Pasifika, e, na Pasifika Kava Bar, e? Kava Bar. Pasifika Kava Bar e tiko na Mission ni Hayward. Ni qai raica, au kila se ka ni qai veitaratara yani vei rau na turaga qo, Thomas Dunn kei Steve Murphy. Kevaka e ni via kila na vanua e tiko kina na address, ia rau sa veisureti tiko mai ni na vaveibani o Thomas Dunn ena mataka ni mataka. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni na wekaqu kece ni sema tiko mai na yasayasa vaka-Ra, tekivu ga mai na Baravi, Coral Coast. Kauta vakadua yani me yaco sara yani na yasana o Ra. Sere qo sa votai vei kemuni. Isa noqu daulomani. Isa Lady, Isabella, noqu seni rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu daulomani. Isa Lady, Isabella, noqu seni rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu daulomani. Nomu gole yani, vakavuna noqu mai tetewai. Ko tau kila, na mosi ni utoqu le Isabella. Tagilo na yaloqu ena veisiga. Niu domoni iko dina, ka gadreva tu mo mai watiqu dina. Isa Lady, Isabella, noqu seni rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu daulomani. Isa Lady, Isabella, noqu seni rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu daulomani. Isa Lady, Isabella, noqu seni rosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu daulomani. Isa Lady, Isabella, noqu seni rosi. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata mai. Sa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? O sa via laki vakalewe fomu ni cakacaka, ia o sega ni kila na cava meu cakava. O leqa leqataka tale ga ni o sega tu ni kila na kisi cava o na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. Ka dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, San Francisco, kauti keda vata mai. Sa vo e 1 na miniti me 4 na kaloko. Ni bula vinaka na vanua ga ni sema tiko mai kina qori, na turaga, na marama, Una. Na mataka nikua au mai drop-taka ga dua na turaga i San Rafael. Au sa yaco mai San Rafael, au sa cakacakataka sara. Okay. Au raica vaqo na lomalagi, rarama vinaka tu, sa vaqo. Qo. Se au rawa ni lai tabaka rawa na wavu se bera ni ubia mai na kabu, e. Sa gutu. Ia, rauta na vica na kaloko ya? Rauta na 10. Gutugutu. A veisigalevu tu, e? Ia. Gutugutu sara mai o yau. Gutugutu mai au, mai, siro sara mai na gaunisala ko lako sara i ra vei na ruku ni wavu i ra. Kevei kemuni na dau vakamuria tiko na Facebook, vica tale na noqu itaba dau biuta tiko mo dau vakasarasarataki kemuni tiko vakacava tu na rairai ni vanua dau wavokita tu. Duri sara tu i ra o yau, veitaba sara tu. Au sa rai ni vaqo, sa raica tiko na kabu sa lako tiko mai, au sa kaya sara vei ira na sarasara tiko, raica. O yau meu na vakatotolo cake i baba. Niu na vakatotolo cake i baba mo lai se bera ni ubia mai, baleta wale sara tiko ga qo, sa na ubia mai na wavu na kabu. Vavako sara tu ga. Au mai vakamoce ga vei ira mo qai yaco cake sa ubi tu na dua na itovo levu. You know, it brings back memory, e? E va tu ya, va tu ya na, va tu ya na draki. Na draki vakabibi tiko qo ena city levu i San Francisco, e? Dau tukuni tu na City by the Bay. Ni da gole mai San Francisco, o iko sa na lako mai, o na vakarautaka tu ga mai na nomu isulu ni katakata. E veitalia mada ga ke o rai vaqo, e na vakila tu mai na todra ni siga. Dina. Ena yasai Merika cava ga o gole tiko mai kina, se na yasai California cava ga o gole tiko mai kina. Ia, kevaka iko kila ni ko mai sarasara, se o lako mai na city levu qo San Francisco, kei na veivanua volekata, o ka tale tiko mada ga kina na vanua keirau dabe tiko yani kina qo, qo e South San Francisco. O rawa ni kaya vei 15, 20 na miniti na nomu draiva eke mo yaco ina lomadonu sara ga ni city levu qo San Francisco, e? Tiko kina o Tupe. Ia, o sa na vakarautaka tu ga mai na nomu isulu ni katakata. Au vakadinadinataka sara na gauna au sa qai yaco mai kina na 2016, e? Sa kai me keitou gade mai, ratou mai qito na timi ni sevens ni Sacramento Lions, ratou mai qito ina yanuyanu qori o, ko na yanuyanu ko taqa tiko kina na wavu. Treasure Island. Treasure Island. Voleka mo kaya Mosquito Island. Io, o ratou mai qito kea, au sa raica tu na katakata ni siga mai Sacramento. Dua tu ga na T-shirt toka ga. Dua na torose balavu. Meda kua ni vakacalai. Vasara qo ratou, kauta mai dua na jakete, vakaraica na draki. Ai, ratou beka. Jakete ni cava, e? Io. Sa vakaraici ratou dredre, au nanuma tiko ga de na katakata vakadua tiko mai. Qai yaco mai ke. Ko na beki tawa kina na jersey, sa ubi au toka kina na levu ni noqu batabata. Ni dau va sara ga ya. Sa ratou dredrevaki au toka. Dau va sara ga ya, kevaka dou qai vakila ni o dou na via gade mai na city, San Francisco, ena dua na gauna, io, sa na vaya, mo na vakavakarautaki iko sara tiko ga mai vakavinaka. Au mada ga na imatai ni gauna au qai mai, au lako mai kina i San Francisco, Watisoni qo na vica na yabaki sa oti, e. Au se qai kele ga mai, kele mai na rara ni waqavuka qo, lako mai Hawaii, oti au sa qai vuka mai San Francisco, e. Lako yani dua na noqu itokani, ko kilai Arthur Filitoga, e. Io. Koya lako yani o koya me lai kauti au mai na airport. Lako mai qo o koya, au lako lai vakayakavi nodrau vale, keitou lai moce nodrau vale, mataka ni siga kadua, sa tukuna o koya, au na vakasarasarataki iko i San Francisco. Dua na ka na noqu marautaka, e, excited to San Francisco, se bera vakadua ni raica, se qai matai ni gauna au gole mai kina Amerika. Koya, i Watisoni keirau draiva tu vaqo, o koya na gauna ya, o koya cakacaka tiko kina e dua na kabani, o ratou qai dau deliver na, vaka tu na FedEx, e? Io, o ratou mai deliver wavoki tu i na city levu qo e San Francisco. Dua na lori draivataka tiko o koya, keirau sa qai mai lako tu kina, io, mo nona pasidia tu na siga ya. Kila, vakasamataka noqu lako tu vaqo, e dua na ka na noqu, au sega ni marautaka tu na ka au sarava tu, baleta gona ga matai mada ga ni cakacaka tiko o koya. Kei na karua, ni duatani na ka au vaka meu raitayaloyalotaka tu mai o yau, e, noqu vakanananu e duatani sara tu ga. Qai lako mai vaqo, meu qai raica tu na city San Francisco, kila ya na vanua keirau lakova na siga ya, e, au sega ni vaka e levu na vanua e duka tu. Oti ya, io, ni dau tukuni tiko na Golden Gate, noqu vakasama o yau na Golden Gate, e. Kila? Gold color. E koula tu, vaka, noqu vakasama e va tu ya, e. Vaka ni tu wavu mai Sacramento, e? Na, ni tu wavu mai Sacramento. E gold. E gold tu. Io, koya au sa qai noqu vakasama tu, ni na koula tu na wavu qo. Io, au qai lako, keirau cawiri kina vaya, au qai raica ni damudamu tu, au sega ni kila e cava, kila na gauna ya au se sega tu kina ni kila. E gauna qo, na vuna ya ka e yacana tu kina na Golden Gate, baleta qo na Golden State, e, the Golden State of California. Au vakabauta ni na tiko tale eso na kena italanoa, ia ya mada ga na ka au taura rawa. Keirau mai veiwasei tiko yani na veitavaleni qo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Au vakabauta dodonu me a roka gold. Qai short beka na iboro. E dua qori, dua qori, e? Io. De rawa ni dua na nomu cawiri wavoki tu qo i San Francisco, dua vei kemudrau kei Tupe, rawa ni drau vataroga mai se cava sara mada e mai boro damudamu tu kina na wavu levu qo na Golden Gate i San Francisco, e? Sa mai 4:04 ena 4 na miniti, au a vakaraitaka tiko ni ya ni dodonu me keitou na veiveitalanoa tiko kei ratou na lewe ni komiti ka ratou cicivaka tiko na Fiji Day ni yabaki oqo e California. Ia, se bera tale ni eratou a sa veivakadeitaki mai na noa ena gauna mada ga oqo, me yacova tiko mai na gauna oqo, se bera tale ni dua na itukutuku au taura rawa, ia au sa vakanuinui tiko se vata oqo e vica na miniti ni rawa ni keitou na mai sema tiko yani ena 9:04 ena 10 na miniti, me veitalanoataki tiko ga na veika me baleta tiko na vakavakarau kei na soqo ni Fiji Day ena macawa mai oqo. Na ka e tarogi sara tiko vakalevu, vakatarogi sara tiko vakalevu, levu tale tiko ga na kena veitalanoa. Na isau ni tikite, 500 na dola na isau ni tikite. Ia, keirau na qai veitalanoa yani kina kei tavalequ, kevaka e sega ni dua vei iratou e sema rawa mai. Ia, dua ga na vakamacala e qai vakamacalataka tiko vei au o Watisoni ena vica ga na miniti sa oti qo, ena vuna ka 500 kina na dola na isau ni tikite ni banquet, black tie dinner kei na banquet ena bogi ni Vakaraubuka na ika6 ni siga. Nanamaki tiko ga mai, sema tiko ga mai, kevaka se qai matai ni gauna nomuni sema tiko mai qo, keirau kidavaki kemuni tiko yani. Vinaka na sema tiko mai, keirau ni qai dua toka ga na like, vica toka yani na share, daumaka sara, vaka tale ga kina na neitou YouTube channel, Radio Bula Duavata YouTube. Sivi toka qo na 4 ena 6 na miniti, keirau vakabula tiko yani vei Mosi T. Bula vinaka Mosi. O, bula vinaka na vugoqu, o Mosi T me kaci vamomo tiko vei au. Sa dina. Io. Vuravura lailai, e? Vuravura lailai, small world. Vakabula tale tiko yani vei Ilaitia Tamaibeka, vinaka na sema tiko mai ena city levu e San Francisco, vaka tale ga kina vei Sulio Were. Vinaka vakalevu Sulio, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Ledua Gaunavou, ni bula, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani na dua na vula vou ni mataka dina taucoko. Keitou sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani na Radio Bula Duavata vei kemudou kece sara, na gone mai Navakai, Nadi. Vaka tale ga kina vei Apenisa Rokobaro, ni bula vinaka, vinaka na sema tiko mai vei kemudou kece sara na timi ni Nadroga, na timi ni Nadi, rau sota tiko ena Farebrother Sullivan Trophy ena yakavi nikua mai Lawaqa, e vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na dauveitokoni. Bula vinaka Jerry Tavai, vanua ga o sema tiko mai kina qori, au kila o Lave Kateni tiko, ke sega o Billy Bara tiko, na se o cava ga, Tobo Moko, se cava ga cakava tiko ni vakabula tiko yani vei iko ena weka, vanua ga sema tiko mai kina, vakabula tiko yani vei iratou na Tavai family Sacramento, vei nodratou nana, sega ni guilecavi kina o rau na ganemu, vata iratou na veitamani mai North Sacramento. O Atama, Ace vata o ratou na gone. Qo o ratou na gone qo mai North Sacramento. O ratou na luve i Atama, Atama Tavai. Qo o ratou le tolu na gone lalai. Io. Dua na yaca o ratou kacivi au kina, sa ra kacivi au tiko kina qori na, era kece na marama ni Asavarati qo na Uncle Western. Ni dau yaca ni vaqo ratou vale. "Hi, Uncle Western. What you doing here? Welcome." Au sa vaqo, sa dredre sara ga me tukuni na Watson, me sa qai tukuni tu na Uncle Western. Vei kemudou na fancy, gone ni fancy taka na yacamu, ia. Io. Vei kemudou na gone dou sa sema tiko mai vei marama tau o Ace vata kei na turaga na nomuni garden boy. Vanua drau sema tiko mai kina, sa vanuinui vinaka tiko yani qo mai Radio Bula Duavata. Vabula tiko yani vei turaga ni Ta, Lasarusa, AKA big Wallabies fan. I'm so sorry to say I'm sorry. I'm sorry. Ia. Vanuinui vinaka tu na qai tovolea tale na yabaki ka tarava, se na sotasota ka tarava. Vanuinui vinaka tiko na qaravi tavi na vanua ni cici tiko kina qori, loma ni gaunisala, tolo ni gaunisala. Na itavi ni qarava tiko qori, sa vanuinui vinaka tiko yani. Vei Jerry Tiko Tiko Ca, bula vinaka mai Australia. Au vabula tiko yani vei kemuni kece na wekaqu ni sema tiko mai Northern Territory, Darwin. Na kena vakamacala o Northern Territory, it's an open gateway to Asia. Baleta the closest country to ya, sa voleka sara tu ga o ratou na Indonesia. Indonesia, Sri Lanka. O East Timor. E waqavuka mada ga vei 1 hour flight. Kena ibalebale na boto rawa ni cici mai kea na bogi se waqa, ni sa open gateway, kena ibalebale it's a chance for na veivoli, na cava soti na ka dau caka tu va, na veiyakavi ni da tu i kea, da na raica tu na vuka tu ni waqavuka. Na cava na yacana qori, na jet fighter. Me yadrava tu na vanua ni, vei kemudou kece mai Northern Territory, vabula tiko yani, vabula tiko yani vei kemuni tiko na city levu mai Sydney. Au na sega ni vakamacalataki Sydney vakalevu, baleta ni sa dede noqu biubiu mai Sydney. Vabula tiko yani vei kemuni kece. Vata tale ga kina kemudou mai Brisbane, na vanua kece Queensland, New South Wales. Vei kemuni na vanua levu o Australia. Dou kaya o ratou na tacidatou mai Nadi, Australia. Vabula tiko yani vei kemuni, good day, mate. E? Vabula tiko yani, vanuinui vinaka tiko na qaravi tavi na siga nikua. Vinaka. Vakabula tale tu ga vei Apenisa Rokobaro kei Vili Kesa Voce. Ni bula vinaka. Ema Ranadi, vinaka, vinaka na sema tiko mai. Tukuna tiko mai o koya mo smile, kevaka e sega e sa na off taki kedaru tale nodaru weka qo. Dou bula vinaka mai na Yatu Kuka, Torika Tinai, vinaka na sema tiko mai. Peni Toro, vinaka vakalevu Peni, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Sacramento, vaka tale ga kina vei Vakula na Kauvadra, vinaka na sema tiko mai. Baba Tania, vinaka, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, veinanumi tale tu ga vei kemudou na vakailesilesi ni Fiji Prime Agency mai Santa Rosa. Na gauna sara ga qo, vakayacori tiko kina e dua na vuli na HCA and First Aid Training. Totoka, totoka vakaoti, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na kena vakailesilesi, vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na gone vuli, dou vuli tiko qori. Bula vinaka Rachel Tuiwawa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei Niko Komayasa, vei kemudou kece sara na sema tale tiko ga mai o Sera Cevarua Andrew. Vinaka, vinaka na sema tiko mai Navua. Jim Osborne, bula vinaka naita, sa dede, dede ko ni yali mai, vakabula tale tiko ga yani vei Aminio Nawai, bula vinaka turaga tau, vakabula tale tiko ga yani vei kemudou kece sara na Zion Shopping Centre. Solomone turaga mai Muri, ni bula vinaka, vaka tale ga kina vei kemudou na vakavakarau tiko qori mai na Pacifica Kava Bar mai na 24475, 24475 Mission Boulevard, Hayward. Ia na vanua rawa ni o ni laki vakatalau kina ni mataka, sa ra qito tale tiko ga kina, e. Bula vinaka Nasa Koroitamana, vakabula tale tiko ga yani vei Jone Salatovou. Vinaka vakalevu vei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Nadroga. Vaka tale ga kina vei Palu Cava, bula vinaka Doctor Arvin. Thank you, thank you for tuning in. Bula, bula, bula. Please come by when you can. Doctor Arvin qo e tiko voleka ga qo i South City. Vaka tale ga kina vei Maria Sahara, bula vinaka vei kemudou mai na donu mai, vakanuinui vinaka tiko yani. Mareca Lalagavesi kei kemudou kece sara, na Sema tiko qori mai Australia, bula vinaka. Lelama Mere, Maca Raiyawa, Talica Raikoti kei Margaret Caginimbua. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Bula vinaka Fi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou mai Antioch, se mai, au sega ni dau taura rawa tiko, au vakabula tiko yani vei kemudou mai na East Bay ena yakavi nikua, kei kemuni kece sara na vuli oti ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Vei nomudou iliuliu o Joe Toka, vata kei ira na vuli oti. Sega ni guilecavi tale o Simeli Bola. Sere qo vata vei iko. Ka tale ga kina vei Ifereimi. Ifereimi. Yabaki 1999. Sa cadra na vula o Julai. Keirau sota kina mai Nadi. Na sota e a sega ni tadrai. E kilai au i Mosita. Niu solia kece kina noqu dina. Noqu dina sa mai sevotaki ni wadomona na tagane vakawati. Na lasu sa vakaiyanaqa, na lasu levu au mai sotava. Na lasu sa vakaitamera, mai vuna tu na noqu leqa. E mai lasutaka ni sega ni vakawati, ka mai vakitaki ratou na veitinani. E sa tamai lili, ka vakacava tu na veivakalolomataki. Na suka mai nomu dawani yavu, ena yasana levu ko Ra. E Suva ko ni cakacaka kina, e sa vakoro mo vosota sara. Mo vosota kena mai lagati, ka sa rauta me na seretaki. Me kila ko Viti vara, bana itovo dukaduka ko cakava. Mai vale vei rau na noqu qase, rau marautaka dina sara. Nomu curu sara mai loma ni vale, ka mo sa mai vakaraitaka. Ko sa vinakati au meu watimu, ka meu sa lavai tinani nomu kawa. Keimami sega sara ni tedra na veivakalialiai ko cakava. Ko mai tatau mo laki vavalagi, mo laki vuli macawa vakina. Na iulubale ko mai tukuna, e sega sara ni kilai na kena dina. Ia e muri sa qai matata mai, ni ko a kisikova nomu vakamau. Tinadratou na luvemu lewe tolu, ko mai cakitaka voli vei au. Tinadratou na luvemu lewe tolu, ko mai cakitaka voli vei au. Tinadratou na luvemu lewe tolu, ko mai cakitaka voli vei au. E gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata ni sa tiko oqo e dua na noda toi gadigadi. Na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh. Sa bau lai kacivaki tu mai kina ena Chron 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dau vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dau dola mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow, upu. Da sa kusima sara ga na ika tu qo, qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 213, Santa Rosa, California. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ena Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? O sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia o sega ni kila na cava meu cakava. Au lewe maleqataka tale ga ni o sega tu ni kila na kisi cava o na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata sa sivi toka na 4 ena 25 na miniti, ena dua na gauna lekaleka ga oqo sa na ratou na sema tiko mai kina na vaka o ratou na ilawalawa ka ratou cicivaka tiko na Fiji Day, na komiti ni Fiji Day ni yabaki oqo 2023 e California. Levu sara tiko na veitalanoa, levu sara tiko na kena vakatataro. Ia, na qai vinaka oqo meda sa na rogoca sara mada ga mai vei ratou na cava sara mada, se cava sara mada e sa nodratou ituvatuva tiko me baleta na tikite, ka au kila ni levu sara era veitalanoa tiko kina, levu na vakatataro me baleta tiko na tikite oya, e. Tikite na 500 na dola na tikite na icurucuru ni danisi se na banquet, na black tie ball kei na banquet ka dodonu me vakaicuri ena Vakaraubuka na ika6 ni siga ni vula o Okotova, e, kei na Vakarauwai qai vakaicuri tiko kina na soqo, na qito kei na veika tale vaka oya. Ia, au sega tiko ni se matata vei au, kila tiko ga o yau na qito, na netball, na rakavi kei na volleyball. Au qai tura rawa toka tale tiko ga qo ni o tavalequ tale ga qo e tiko na komiti ni Fiji Day. Koya, e. Vinaka vakalevu, e vakadonutaka na tikina ya. Io. Na Fiji Day, o ratou a sureti au mo, o ratou a kerea mo lai nodratou MC na siga ni soqo. So na veika kece e yaco tiko na gauna na veitalanoa ni ka kece qo, au sega sara tu ni kila dua na ka, au kila tiko ga o yau ni siga ni soqo, o yau na MC. Vakabula tiko yani vei Apenisa Rokobaro, na vanua sema tiko mai kina, vinaka vakalevu na vakamacala vinaka. Na ikuri ga ni vanua voleka duadua mai ki Australia, oya na yacana o Saibai Island. Sa toka ena veiyatu yanuyanu ena Torres Strait, e 3.5 kilometer mai Saibai ki PNG. Tautauvata ga ya mai Suva ki Samabula. O, isa, vinaka vakalevu na veivakararamataki mai. Vinaka vakalevu Apisai Rokobaro, vinaka vakalevu noqu yaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na veivanua ga ni sema tiko kina, ni bula vinaka. Voleka sara tu ga qo na veimama ni 4. Vo ga e 3 na miniti me tu yacova yani na veimama ni 4. Au vakavinavinaka tiko yani, vakabula tiko yani vei kemuni kece na vanua ga ni sema tiko mai kina. Sereana M Moses, bula vinaka, totoka na veiqaravi, keirau sa loloma tale tu ga yani, vinaka vakalevu. Na gauna mada ga qo, na qito koya e caka nikua na sota o Niusiladi vata kei Italy. Se bera ni caka na qito ya, na levu na kena valu vua sa lako tu. Rau qai mai vakamatanataka, rau qai mai dramataka na mataka lailai nikua, na siga levu nikua. Mai dua na kai levu mai biuta na timi ni Niusiladi. Ya dua na ka au raica tiko vei ira na veitimi kece lako tiko qo. Vakabibi ira na timi lelevu, ni ra dau lusi na pool game, when they come out, they are totally different team altogether. Au vakabauta na yabaki ya ga lusi. Tukuna tale, ni ra lusi na pool game. Lusi na pool game. Io. When they come out, they are totally different team altogether. Na yabaki ya lusi o South Africa, io, vei Japani na pool game. Gauna qai lai cava kina World Cup ya, winitaka o South Africa. Ke donu. Qo, e tolu vakadua na timi lelevu o ratou a lusi. Wili tale ga kina Australia kena ikava. Ka ni rarawa mo tukuna vei na timi qaqa ni Wallabies. Au a kaya tiko, dodonu mo ratou cakava na ratou matanigasau vei, sa veiwalitaki tu, vei Easy Folau. Baleta na vosa a tauca koya, o ratou qai sega ni vamuria. Vamuria na, o ratou qai cancel taka sara o ratou na contract na rugby union, rugby league, ka kua ni qitotaka tale dua na timi ni Australia. Me yacova mai qo, a ka vakamadua levu. Vakavinavinaka tiko yani vei Simi na Netini Rarama, na vanua sema tiko mai kina, vinaka vakalevu na qaravi tavi. Good job, son. Io. Vinaka, vinaka. So, sivi toka na 4 ena 29 na miniti, keirau waraka tiko me ratou sema mai na komiti, na lewe ni komiti ni Fiji Day, me vaka ni levu tiko na vakatataro me baleta na kena marautaki na Fiji Day ena yabaki oqo. Ia, na ka ga keirau sa taura rawa tiko yani na vakayacori tiko ena macawa ka tu mai, na mua ni macawa ka tu mai, oya na ika6 kei na ika7 ni siga, e. Na kena danisi beka, au vakabauta na qito tale ga sa na tekivu na ika6 ni siga, e. Vakaraubuka, e. Se qai lai tekivu ga na Vakarauwai. Na volleyball e dau, na ka au kila tiko ni na tekivu na Vakaraubuka. Vakaraubuka, e? Baleta ni levu tale na wekadatou o ratou na lotu Kavitu, o ratou na vakaitavi tiko kina. Ia me ratou na qai sema mai o ratou na vakalesilesi, o ratou na komiti me ratou na qai vakadeitaka. Ia au noqu itavi ga au na kakaburaki na loma ni rara na siga ni qito. Ka ga sa soli mai sa na qai kaburaki yani, e? Ia. Ia, keirau se, datou se waraki iratou tiko mada, tomani toka mada ga na nodatou vakarorogo sere ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ika29 ni siga ni vula o Seviteba, otioti tiko ni siga ni mataka, otioti ni mua ni macawa oqo. Vakacava na ituvatuva e sa da tuvana tiko mai, sa da vakanamata tale yani kina dua tale na vula vou, na vula o Okotova, totolo wale tu ga, sa da donumaka tale tu ga mai oqo na draki botabota, na vula i botabota, vakanuinui vinaka tiko yani, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, via vakabula tiko yani vei marama Kauvesi, bula vinaka mama, tou na qai mai sema tiko ena veiloga niu, vaka tale ga kina vei MJ Qoro. Ni bula, ni bula vinaka, sema sara tiko mai na yatu kia, mai Apia, Samoa. Talofa lava, dou bula, dou bula vinaka. Bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Lupe Koroi Wolfgram, vinaka vakalevu na sema tiko mai Melbourne. Bula vinaka turaga tau Simione Tuinirama, vaka Tuinirarama, ni vosoti au. Vakabula tiko yani vei kemuni. Qo naba walu ni nodratou koronivuli mai Cawaci. Cawaci. Totoka, totoka. Vaka tale ga kina vei Esai Germain, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani Eden, New South Wales. Isa, dou bula vinaka. Bula vinaka Sethi and Angel Kalou, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, Serupepeli Tuvula, vakabula tale tiko yani vei Imeri Senivono, dou bula, dou bula vinaka. Kini tiko, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou vakaveitamani, vaka tale ga kina vei Josefa Salabogi, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei kemuni. Bula vinaka Mereani Kunarewa, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Mombasa. Vua sema tiko mai Mombasa. Bula vinaka Kopa. Thank you, thank you for tuning in. Dasha Hidden Blood, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa, vaka tale ga kina vei Apenisa Rokobaro. Dua na marau levu yaco vei oti qo. Io. Dua na qito vinaka o Viti ni mataka. E dua na Au sa kuta mada ga niu kaya e dua na ka, au sa waraka tu mada ga, waraka na maka. Qo me laga kina sere vavalagi, I'm so excited. I'm so excited. Yawa, yawa. Ia. Praise the Lord. Au sa rogoci iratou tiko na lewe ni komiti, au se bera tiko ni raici iratou, tou se, io, keitou sa rogoci kemuni tiko. Keitou se bera ga ni raici kemuni. Sa ni. Oi, oi, ni vosoti au. Totoka, totoka. Ia, sa qai ratou sema mai qo. Da sa veitalanoa mada yani na vuku ni Fiji Day. Praise the Lord. Ni bula, ni bula vinaka, Adi Asena Caucaucau. Ni bula vinaka, ni bula vinaka Una. How are you? Sa dede. Totoka tu na draki, totoka tu na bula e yasana qo. Praise the Lord. Io. Kemuni ni bulabula? Io, bulabula vinaka, baleta sa qai lesu mai na gade mai na Holy Land, e. Totoka. Lesu mai Jerusalemi, totoka, maleka. Isa, ni sa lesu mai sa ra qai kele yani o ira ya. Kemuni rawa tale ga ni vakaitavi mai na veitalanoa qo, Watisoni. Io. Dina ga ni sega ni laurai, ia e rawa ni tou rogoci Watisoni tiko. Na gauna qo e koya tale ga, io, tiki tale tu ga ni veitalanoa qo, e? Io. Oi. Isa, sa ra qai gole yani, yani sa gole tale mai, Adi. Au sa gole mai baleta gona ga na Fiji Day. Ke sega ke se tiko ga yani. Io, e? Dua na, dua tani na vanua au gole kina, au lako i na convocation. Na convocation na ka ni masumasu sara ga. Oi. Levu ga na masumasu, na vuli, na veimataqali vuli. E caka kina Business Leaders Summit, Government Leaders Summit, na ka ni indigenous. That's the reason why I go to that one. Ko qo sa qai Feast of the Tabernacles. Oi. Totoka, e vakasakiti dina eda vakavinavinaka tiko ena vuku ni lakolako sa gole ya, sa qai matai tiko ni gauna me gole yani vakadua direct flight na Fiji Airways, e? Ni lakolako ya, levu mada ga keimami veitalanoa tiko qo, sa ra kaya tiko me sa da tiko sara tiko ga na ituvatuva me qai yabaki lako mai sa dua tale ga ni na ilakolako e yasana qo, e? Ena totoka. Io. Vinaka Adi, na usutu tiko ga ni veitalanoa ena yakavi nikua me baleta tiko ga na soqo tou vakanamata tiko kina ena mua ni macawa mai oqo. Ia na Fiji Day, na kena marautaki tiko na Fiji Day. Au kila ni dua na gauna balavu, vaka me e sega tiko ni matata, ia ka ni marau ni vaka me sa qai mai maucokona qo na kena, nomudou ituvatuva mada ga, e. Koya au marautaka kina vakalevu, keitou vakavinavinaka ni o ni galala mai, au kila ni o ni marama osooso, ni o ni galala mai ena yakavi nikua mo ni mai vakamatatataka ki vei keda kece sara, keimami na ira na dau sema tiko mai na Radio Bula Duavata, na cava sara mada e nomudou ituvatuva tiko me baleta na kena marautaki tiko na noda siga na Fiji Day ena mua ni macawa mai qo. Baleta na vica na macawa qo keitou sa mai kacivaka tiko ga na qito, e? Na sotasota ga ni rakavi, na volleyball kei na netball. Ka sa biu tale tu ga ni na Radio Bula Duavata, sa biu tale tu ga ni kina na nodratou naba ni talevoni o ratou ka na vakailesilesi ka ratou qarava tiko na sotasota kece oya. Ia. Au sa na kerei kemuni Adi ke rawa ni o ni qai vakamacala mai kerekere. Io, io, vinaka sara vakalevu, taumada, vakavinavinaka sara ga vakalevu ni bau soli dua na gauna me keitou mai veitalanoa yani kina. Ia na me rawa ni vakamatatataki na ituvatuva ko sa davo tiko, e. Au via vakaraitaka ga ni a bera tale ga na neitou qai nanuma me keitou cicivaka na Fiji Day. Keitou vakararai toka mai, sa sega ni dua e cakava e dua na ka. O yau sa uqe sara ga na lomaqu, baleta ni kemuni kila vinaka na talanoa me baleti au, niu sega rawa tu ni lako i Viti, 17 na yabaki, qai ni sa rawa sara ga na elections, ena yabaki sa oti na sa voleka na Siga Sucu, Christmas Eve, sa veisau na matanitu. Veisau na matanitu, sa levu na kena marautaki, o ratou ga so ga noqu ilawalawa keimami cakava sara me sa dua na kena lotu ni vavinavinaka. Oti ya sa qai dua tale na lotu cokovata levu ni vavinavinaka. Sa toso tiko na gauna, lako tiko mai na turaga na Prime Minister, au sa lako rawa i Viti. Au sa qai raica tiko cava beka e rawa ni caka. Sa roro mai na Fiji Day. O cei beka sa na cakava? Baleta me marautaki ni da sa mai duavata, sa veisau na matanitu, na ka levu vei keimami a gadreva tiko mai me veisau rawa na matanitu, ni sa veisau, sa qai vei au mada ga e vakaibalebale kina na Fiji Day. Au mani tarogi ratou na noqu ilawalawa, ratou lomavata me keitou sa na cakava na Fiji Day. Dua na ka na levu ni noqu marau. Vavinavinaka tiko vua na Kalou vei ratou na noqu ilawalawa. Nodratou yalodina, nodratou solia nodratou gauna, na nodratou ilavo, na nodratou vakasama, me keitou bose ke, keitou veiciciyaki na vaqara veisoti na vanua me caka kina. Ia sa mani oti ya, sa nanumi sara me sa na lako mai na turaga na Prime Minister, de na galala tiko o koya. Sa mani keitou nanuma, kevaka sa na gole mai na turaga na Prime Minister, na nodra vosa ra qai tukuna, o ira me ra tiko ga mai Viti na Fiji Day dina ga, na ikatini ni Okotova. Koya keitou qai nanuma kina me toso mai ki na ikaono, me rawa ni na mai tiko, me na qai gole, me qai lesu tale na ikavitu, se na yaco tiko ga yani se bera na ikatini i Viti. At least me gole mai, me ra gole mai, ra mai dolava na Fiji Day, me ra mai tiko tale ga ena ball. Koya, koya caka kina, me sa caka ga mai San Francisco me rawarawa. Ni na lako ga mai, lako mai vaya, ina, sa na tiko sara na Hyatt, qai na Grand Hyatt, se qai dola ga. Rairai vinaka, ka vou, tamani ballroom levu. Ganita vinaka ke ra lako mai kina o ira na vaitutu lelevu. Ia keitou sa qai nanuma tale ga ni na daumaka me na caka na exhibition, me ra lako tiko mai o ira na gole tiko mai Viti, ko era vaitutu lelevu tu ina veitutu me vaka na FNPF, na Register ni Births and Deaths, o ratou na Elections Office, na Fijian Holdings, o ira na BSP Life. Baleta ni o keda, da sa na diaspora taucoko, yabaki sa oti wale ga na ilavo koya lako rawa yani na remittances, e 1 na bilioni. E sa dua na tamani ilavo levu, considering ni total economy of Fiji is only 4.5 or 4.8 billion. Yeah, of that, kedatou solia tu yani e 1 billion. E sa dua sara na ilavo levu. Ia, na noqu vakanananu qai vaka tiko qo, ni sa dua na ilavo levu da solia, da lewa tiko ni vanua o Viti, da se va passport tu ga ni Viti, sa dua dina na ka e vinaka me caka na Fiji Day, me ra lako mai o ira na tiko i Viti, baleta ni so vei keda, kemuni na sega ni na vakadinata na ka au na tukuna oqo, e so vei keda era tu oqo se bera ni rawa nodra pepa, ra sega ni rawa ni lesu i Viti. E levu tale ga vei keda na tiko oqo, eda gadreva tu me vakataki au mada. Dua na ka noqu marau ni sa qai bau lai caka tu oqo na noqu card. Me sa 17 na yabaki, qai lai caka tu na noqu card ni FNPF, na card ni Fiji Revenue and Customs Service. Lai caka mai na noqu ka ni BSP, noqu card ni BSP, noqu credit cards. Au lai lako rawa ina UTOF me lai laurai na investments nodra na luvequ. Au qai lai raica tale ga na Fijian Holdings. E levu na ka o keda rawa ni cakava. Kevaka era gole mai o ira na iliuliu ni veitabana oqo, me ra mai vakamacalataka na ka era cakava, ena yaga vei keda. Baleta ni da tiko i ke, levu vei keda e via lako i Viti, se sega tiko ni rawa ni se lako i Viti. A rawarawa ga kevaka me kau mai na services ko tu mai Viti, me mai vakaraitaki ke. Vakauasivi ratou na Elections Office. Baleta ni gauna ratou dau lako tiko mai kina, o keda sega ni tu vata tu, da dui tu tu tu. Ni ratou lako mai, ratou na lako sobu i Hayward, se ratou lako i San Jose. E vica ga era lako yani. Ra lako beka i San Rafael, i ke. Ia, oqo ka ni Fiji Day, da lako vata kece mai. Ke qai dua na exhibition hall, se dua na vanua me ra tiko kina o ira kece na lako mai qo i Viti, sa rawa ni saumi kece ga i kea na noda dui taro. Sa rawa sara ni da vukei kece ga i kea. Koya na vuna keitou sa qai nanuma kina me sa caka qo, me ra sureti mai o ira na lako mai, me ra lako mai Viti, me baleti keda tiko ga na lewe ni vanua, ko da sa yaga sara tiko ga vakalevu i Viti. Da yaga tiko mada ga vakailavo, da yaga tale tiko ga na noda veiwasei tiko yani vei ira na noda lewe ni matavuvale i Viti kei ira na wekada ko era tu mai Viti. E a sara ga na vuna keitou gadreva kina me keitou sa cakava. Vakaraitaki tale ga na neitou onataka na veika sa yaco tiko, na neitou sa marautaka, keitou duavata, keitou tokona na veiliutaki ko yaco tiko na gauna oqo. Vinaka. Vinaka vakalevu Adi Asenaca Caucau mai vakamacala tiko ena vuku ni komiti ni Fiji Day ka da vakanamata tiko kina oqo ena macawa ka tu mai. Veitalanoa tiko ya ena vuku ni mai wasea tiko koya na vuna eratou mai navuca tiko kina me caka na, au vakabauta na black tie dinner, ina Hyatt, Na Hyatt Regency. Ia beka na. Sega, sega Hyatt Regency. Na Grand Hyatt. Na Grand Hyatt, ni vosoti au. E duatani tiko na Hyatt Regency, na Grand Hyatt ko toka sara ga ena SFO. Qori ko toka sara toka ga ina rara ni waqavuka, e? Toka sara ga i ke na rara ni waqavuka, se qai ka vou, ko se qai dola ga. Ia sa sau levu tale ga. Vinaka. Ia, au vakabauta ni kevaka ni vakamuria tiko mai na nona ivakamacala o Yadi, na vakanananu e tiko na mera sureti kece mai o ira na vakailesilesi ena veitabana kece sara oya mai Viti, mera vakarawarawataki mai vei keda na mataqali veivuke se na veitabana kece oqo, e. Vei keda na sa mai tiko ena vanua levu oqo Amerika, dredre se bera ni rawa ni da gole yani Viti, mera gole mai. Ia, Yadi, na noqu taro oqo, ena levu e rawa ni ra na kaya ni sa dau caka oti na Fiji Day, ka sa vakavica era sa gole mai, ra sureti ra gole mai o ira na vakailesilesi mai na veitabana o ni vakamacalataka tiko ya, mera lako mai, mera mai veivuke se mera mai wasea na tabana era tiko kina, vakarawarawataka mai vei keda na iTaukei. E sa vakayacori oti, sa vica na yabaki era sa gole mai, ka mai vakayacori tiko ga ena vanua ga vakayacori kina na qito, so ga na booth, se na vatuniloa dau mai tara tu, ka ra dau mai tiko kina, se ra dau mai veiqaravi tiko kina o ira ka o ni vakamacalataka tiko mai qori. E so era na vakataroga tiko mai na cava me na duidui kina oqo, ka me ra na sauma kina na, au kila ni a sa biu tiko yani na flyer, 500 na dola, e. Ia beka na vuku ni nomu. E vinaka na 500 na dola. Au na kerea sara ga meu vakamacalataka ya, bale vei au. Bale vei au na kena tabaki yani na flyer ya. Au kerea kina nomuni veivosoti kece. Baleta ni a levu ni noqu marautaka na kena rairai vinaka vei au na flyer. Au sega ni raica ni volai toka kina na yacaqu. Au sega ni raica tale ga, au sa kila tiko ni 500. Ia a dodonu me biu kea e dua na link. Ko na link me qai caka kina na Eventbrite. Baleta o yau na sega ni kila na ilavo, sega ni volitaka na tikite, sega ni lako mai vei au. Na tikite ni da na via volia, eda tabaka na link, ena qai lako, na qai tiko kina na veika me da na tarogi mai kina, me da na sauma kina. Ia qai tiko tale ga na code. Na code ya, me qai me da biuta vata tiko ko e 25%, ko e 20%. Au kerea sara ga na nomuni veivosoti. Sa lai levu na kena veivosakitaki, sa rui levu na kena veiwalitaki beka. O yau sega sara ga ni yalolailai kina. Sa rauta me ra veiwalitaka, sa rui sau levu dina. Ia na kena a caka tiko, me baleta tiko ni na lako tiko mai na turaga na Prime Minister, ena vanua tale ga ya, a gadrevi tu me ra lako mai o ira na businessman, o ira na me ra na mai veitavi tale ga kina, me ra mai sota vata kei na Prime Minister. O ira tale ga so na senators, o koya vinakata sara ga me lako mai o Senator Kennedy. Qai mani keitou sega ni rawa ni kauti Senator Kennedy mai. Ia sa mani yacova tale ga mai qo na gauna, sa levu na ka sa vatukuni mai. Vakavuna tale ga mo sa vakasamataka. Vakasamataka vavinaka, de lakolako me sa kua ga ni caka ina Hyatt. Baleta na kena isau kece ni Hyatt e sivia e 100 vakacaca na udolu. Ya sa dua na tamani lavo levu. Oti ya, ya sega mada ga ni wili kina na isau ni rumu ke ra na lako mai, e. Ia keitou sa lai book-taka tu. Sa book-taki tu na rooms, me le 10 na rooms, vata kei na nodrau rumu o rau, koya sara na ka levu taudua, e via 2500 tiko dua na bogi. Sa qai nanumi ni sa sega ni lako mai na turaga na Prime Minister, dua tale ga na vakacegu levu e kauta mai. Baleta na tabana ni kena isau, ni ke sa na lako mai, o keitou tale ga, keitou sa mani nanuma me keitou, na vu ni kena tosotaki na tikite ya, me rawa kina ni na saumi tale ga na nodra ivodovodo ira na lako mai. Ia o yau na noqu lako i Viti, au a lai sotavi ira na CEOs ko ra sureti mai, au qai kerea vei ira me ra dui sauma ga na nodra ivodovodo ni ra lako mai, baleta gona ni da tiko i ke e dua na ilala levu mai Viti, eda Fiji citizens. Eda Fiji citizens, dodonu me da se qaravi tiko ga mai Viti. Qai vakauasivi ni da vakau ilavo tiko i Viti. E dodonu nodra itavi. Qai o keda da se vote tiko, da vote tiko i Viti. Tavi tiko ni matanitu, tavi tiko ni veibisinisi lelevu, na vei, sega beka ni corporate organizations. Na vei, vaka beka na, o ratou na FNPF, o ratou na Fijian Holdings, o ira na ka vaya, mera gole mai, mera mai, mera sauma mai na nodra ivodovodo. Baleta ni ra mai raici keda tiko na lewe ni vanua i Viti. Baleta tiko i ke. Koya sara ga ya na vuna ko vinakata kina. Ia, na nomuni taro, o ni a taroga tiko mai, a cava beka na kena duidui na gauna oqo? O yau i liu, au dau sega ni lakova na Fiji Day. Ia, au a sureti mai vei iratou na Levuka Old Scholars. O ratou na meu bau lai vakaitavi yani kina. Koya au lai vakarorogo kina, au lai tiko na kena dola, au dau lai veivuke ga na soli vakasama. Au raica tale ga ni ra sega ni lako mai o ira na la tukuni tiko ni ra dau lako mai. Au sega mada ni sa raica i vei na gauna cava se yabaki cava me ra gole mai kina o ira ko kerei ira tiko oqo me ra gole mai. Au kila ga ni ra qai gole tiko ga mai ni sa voleka na veidigidigi. Au sega mada ni donuya me a dua na exhibition me ra tiko kina. Koya mani vakavuna kina na noqu kerei iratou na lewe ni timi, vakacava kevaka lai caka mai qo. Ratou sa vakadonuya ga, au sa lako sara ga, au lako ga na noqu lako i Viti, ia au sa lako tale ga meu lai raici ira oqo, meu veisureti me ra lako mai. Ra sa ra vakaio mai, au sa qai vakaraitaka lesu tale vei iratou na lewe ni komiti, sa qai caka me volai na ivola me sagai na nodra visa. E cava mai oqo, e so era na qai interview tiko na siga Moniti. Se qai le vica ga oqo koya sa through na nodra visa. Ia o ira ya koya sa rawa ni ra lako mai. Ia na kena duidui, au na sega ni rawa ni tukuna rawa se cava na kena duidui. Ka ga au kila, niu a vakerei. A ra kerei au e so na noqu ilawalawa, e so na wekaqu ra tu voli qo, e ira noqu itokani, ke rawa ni lako mai na FNPF. Baleta ni ra sa sivita tiko na yabaki 60, ra qai vinakata me ra voluntary. Me voluntary ka, sa rawa ga na voluntary tiko 55 o below. Keimami sa keitou volavola, au lai vataroga rawa. Sa mani kerei ga me ratou lako ga mai, me ratou mai raica na lewe levu ke o cei soti. Era vinakata me ra curu tale. Na cava tale e tiko e rawa ni cakava na FNPF vei keda. Vaka kina na Fijian Holdings. Au se bera vakadua ni rogoca me lako mai na Fijian Holdings. Ia na Fijian Holdings e tubu vinaka tale tiko ga na ilavo e vakatuburi kina. Qai e baleti keda tiko na iTaukei, koya ya, au gadreva sara ga me ratou na lako mai, ia ratou qai tukuna, o wale tiko ga qo sa qai yaco mai na nodratou ivola. Ratou na vosa mada ga mai, ratou rawa ni live mai, me da qai sauma yani, se ratou na qai lako ga mai me caka mai na video, ira ko ra na sega ni lako mai, sa na lako ga mai nodra video. Kena ka wale ga koya bera tiko qo, a sa tukuna oti vei au o Elenoa. O Elenoa Waqabaca, tukuna o koya, Adi, qo sa bera sara ga. Vinaka cake me dau plan taka sara vavinaka. Au sa qai vaqo, io, io, dina kece, dina kece na ka e tukuna o koya. Ia, na ka wale ga au qai nanuma, sa caka mada ga e dua me ka lailai mada ga, me rawa mada ga me da celebrate ga baleta ni sa veisau na matanitu. Dina. Qai lako tale ga ni ra sa so tiko e so era via lako mai, tiko e so era vinakata me caka. Me bau dua mada na gauna me da celebrate kina na gone ni Viti kece ko da tu i ke. E a sara ga na vuna, ia na kena duidui na ka ena mai caka, au na sega ni kila, baleta niu a sega ni se donuya e dua me gole mai. Vinaka. Vinaka vakalevu, Adi. Au vakasamataka tiko ni e vica na Fiji Day a sa caka, ia era sega ni, e dina na ka ni vakaraitaka, sega ni dua na gauna me ra se tiko kece kina o ira kece na veiqaravi na matanitu, mai na matanitu ko ni cavuta tiko mai qori, e. Ia, na noqu taro qo, e so era sa ni vakaraitaka tiko mai qori sa tuki na nodratou visa, ia, e cava qo era sa na gole mai, me vaka ni o ni a sa lako ni lai sotavi ira, ni lai veitalanoa vata kei ira ena vuku ni nodra, ke rawa ni ra sauma ga mai na nodra ivodovodo. Ia sa vakacava tiko beka na veitalanoa ena gauna oqo? Ni sa tuki na nodra visa, era sa na sauma ga mai na nodra ivodovodo, o ira mada ga ka ra sa vakadeitaki ni ra na gole mai? Io, e so sa ra na sauma mai na nodra ivodovodo. O yau marau niu lai tukuna wavoki, au a gadreva me gole mai na turaga na Deputy Prime Minister, o Bill Gavoka. Me gole tale ga mai na turaga na Prime Minister. Baleta ni me da kua ni vakawaleni ni na tiko yani Amerika. O keda da lewe ni vanua tale tiko ga. O keda da lako tiko na veidigidigi. O keda da veivuke tiko yani vakalevu. Sa tamani ilavo levu da sa rawata yani ya. Dina. Ia koya ya, au qai vinakata kina me ra gole mai. Ia na ka au qai marautaka ni na turaga na Deputy Prime Minister, Bill Gavoka, sa sega ni rawa ni na lako mai, sa kila rawa o koya, sa raica o koya na nona program ni a dodonu me lako i Isireli. Sa qai tukuna o koya, o koya via na lako i Isireli baleta ni Minister for Civil Aviation. Sa qai matai ni kena vuka. Qai Deputy Prime Minister. Ena rairai vinaka sara na maucokona ni lakolako i Isireli ni gole tiko yani na turaga na Deputy Prime Minister. Ia, qai baleta gona ya, sa mani sega kina ni rawa ni na lako mai, sa qai kerea o koya vakacava ke rua e rau sosomitaki koya. Koya sa qai cavuta mai rua na turaga, dua na turaga, dua na marama, me rau na gole mai. Qai sa mani sega ni rawa ni gole mai o Ro Teimumu. Baleta ni o koya tale ga sa lako i Isireli. Sa na qai lako tiko ga mai o Ratu Manoa vata kei Dikau. Dikau Kitoga. Miliakere Kaukitoga Lewere. O rau ya rau sa na lako tiko mai, rau sauma ga mai na nodrau ivodovodo. Eratou sa sauma mai na soqosoqo ni SODELPA na nodrau ivodovodo. Baleta e dua na ilavo e yaco yani, sa ratou rawa ni lako mai kina. Totoka. Ia, o koya na turaga mai, voleka ni o ira kece ga, dua na ka ya au sega sara ga ni vakasamataka rawa. Se cava na, e baleta beka ga ni bera, e? De yabaki lako mai sa na qai rawa, e? Sa na qai rawa ni veivosakitaki vinaka, baleta ni ra tukuna na budget ni dua na ministry se dua na department, e dau soli mai ni se vo e tolu na vula me sa cakacakataki rawa, me qai, io keitou bera na neitou vavarau, baleta ni keitou qai nanuma tu sa loma tu ni yabaki, keitou qai veitalanoa tiko ga vata kei na turaga na Prime Minister, nodra gole mai, ko na soqo vei Poasa, ko nodra gole mai ya, keitou sa qai vakadeitaka kina, keitou sa qai mai vakadeitaka yani me sa na caka. Sa via lekaleka sara tu ga na gauna. Sa lekaleka na gauna ni keitou qai kerekere yani, sa sega ni tiko na, sa sega ni tiko ina, ni vosoti au, na budget. Io, e sa, na budget for these 3 months, e sega ni tiko kina e dua me soli na nona ivodovodo me lako mai. Koya sara ga ya na vu ni leqa era sotava o ira na veitabana ni matanitu. Ia koya ga ratou a rawa ni lako mai, qai bera beka na nodratou visa, they were willing to pay for them to come, me ratou lako mai, o ratou na UTOF vata kei ratou na Fijian Holdings kei na FNPF. O ratou ya, ratou a sa rawa sara ga ni sauma ga na nodratou ivodovodo. Ia qai se bera ni soli na visa? Na visa. Io. Kena ibalebale, Adi, na gauna oqo, e se sega ni rawa ni o ni vakadeitaka se o cei soti ena tiko ena Fiji Day qo, se tabana cava soti ni matanitu eratou na mai tiko me ratou na mai vukei, veivakararamataki tiko ena veitabana eso, se bera ni rawa ni o ni vakadeitaka? E sega ni se vakadeitaki eso, va sa vakadeitaki ko ratou na, koya ga au sa tukuna yani ya, o a vakadeitaki tale ga o ratou na tabana mai na tabacakacaka ni iTaukei, na lako tiko mai o ratou na dau veitarogi vanua. Eratou na gole tiko mai. Io, eratou sa na lako tiko mai. Na ka ni veitarogi vanua, rau le rua beka mai kea. Vinaka, baleta e le rua tale ga mai na Ministry for Education. Koya ko sa tukuni tiko mai vei au. Kena ibalebale. Io. Kena ibalebale na gauna oqo ratou mai na Ministry of Education, na tabana ni iTaukei ena vuku ni veitarogi vanua, na FNPF. Sega, FNPF, eratou, au se bera ni taura se ratou na lako mai se sega. Waraki na visa. O ira kece ya e waraka tu na visa. Ia e so vei ira au kila tiko ni ra na interview tiko na siga Moniti. Ia keitou sa kila tale tu ga ni 3 ni siga ni Okotova e sogo na US visa mai embassy mai Viti. Na sogo tiko kina ya na gauna qai dola kina sa bera, baleta ni 6 ni siga me sa caka na soqo i ke. Ke dua e via lako mai, me lako tiko mai na 5 ni siga. E ka ga sa rawa ni caka, o keda sa na ciqoma ga na veika sa caka mai, lako ga na celebration. Sa na lako tiko ga, dola ga na soqo, sa ra lako ira na sureti, ra sa na lako mai, sa na caka tiko ga na qito, sa na ia tiko ga na marau, na family day, na oldies, me ra qito. Koya kece ya sa na lako tiko ga me marautaki ga na Fiji Day. Vinaka. Vinaka. Kena ibalebale na gauna oqo, Ministry of Education, Ministry of Foreign Affairs. Vakadeitaki ni ratou sa na tiko. Sega, sega Foreign Affairs. I mean, vosoti au, Fijian Affairs. Na veitarogi vanua, e? Io, vata kei ratou na Registrar of Birth Certificates, na marriage, Registrar General. Divorce, ko ra vinakata me caka na, ke sa tiko e rawa ni tarogi vei iratou. Registrar of Titles, e na lako tiko mai. Na yacana o Neil, Mister Neil. E vakacava mada o ratou mai na, o kila ni, but qo taroga qo baleta ni levu era taroga tiko mai na Radio Bula Duavata na tabana ni passport. E na dua vei iratou e na tiko, e na baleta ni o kila na misi ni. Se bera tu, ko sara ga qori ko gadreva me ratou lako mai, se bera ni se yaco mai na nodratou ivola ni, io. O ratou ra via lako kece tu mai. Ra via lako mai. Na leqa e tiko na visa. Io, vinaka. Ia, ka ni e rawa na visa, so vei ira qo. Ia, ka ga keitou sa qai vakasamataka, kevaka eratou makutu o ratou na lewe ni komiti qo, se so tale era via join mai, me qai tekivu na yabaki lako mai, me sa tekivu sara tu ga, me oti ga na soqo qo sa caka na kena ka da vulica rawa kina, na cava soti na malumalumu e tiko, cava soti na cava e rawa ni caka, cava sara mada ga da vinakata na iTaukei. Se cava sara mada ga na ibalebale ni Fiji Day vei keda. Koya, me qai cakacakataki, yabaki lako mai, sa qai dua na timi tale me cicivaka. Dua ga na ka me da nanuma tiko, sega ni ka rawarawa. Dina. Era na tukuna tiko ira na sa cakava oti. Sega ni ka rawarawa. It takes a lot of planning. It take a lot of energy, time. Keitou mada ga dau sagai me keitou qo, kalougata ni tiko na Zoom. Da sa rawa ni veivosaki tiko kina, tiko mai Isireli keitou Zoom, tiko mai Viti keitou Zoom. Ia sa koya rawarawa toka kina, ia kania na gauna. Vata kei na ilavo, na veiciciyaki, na lai vaqara na vanua me caka kina. Ni keitou sa lai lesu sara mai na Hyatt, keitou lai lesu mai na vica vata na otela me keitou raica mai. Baleta ni a nanumi tiko ni na lako mai na turaga na Prime Minister. Ni a nanumi tiko ni na vica vata na ministers era lako mai. O ira na ministers na tamani via lako mai. Ia na ka e leqa tiko qo na budget. Leqa tale ga na tiko ena nodra visa. Ia, sega ni tiko ena nodra ituvatuva. Sa rawa ga ni qo sara ga me sa volai rawa qai next year, me yabaki lako mai, me sa rawa ni tiko ena nodra ituvatuva. Baleta o keda lewe ni vanua o Viti. Dina. O keda se Fiji citizens. E so vei keda dual passports. O ira na dual passports ya se rawa tiko ga ni ra vote Viti. Se rawa tale ga ni da invest i Viti. O kemuni Una, ni tiko na ka ni insurance. O yau tale ga tiko na ka ni insurance. Ia de ra tu ira na wekada mai Viti, ko rawa ni da cakava na nodra insurance na BSP Life. Rawa ni da cakava na nodra insurance me tu ena vei insurance companies tale era tiko mai Viti. Na nodra investments, ni tu na ilavo i ke, rawa ni da vakauta me lai caka ena veivanua ko sa tu kina ka ni investments mai Viti. Koya sara ga na vuna keitou veivosaki tiko na lewe ni komiti, vinaka me ra lako mai. Baleta ni da tu i ke, but not only that, we were answering a need. We were responding to what our friends were telling us, to what our colleagues were telling us. Vinaka. And that's how we are going to continue to operate. Kevaka sa mani tukuni sa rui sau levu ina Grand Hyatt, sa sega ni lako mai na Prime Minister, we are willing to take a loss. Mai na ilavo koya sa deposit-taki tu, move it. Kena ibalebale, Adi, na black tie banquet ka dodonu me vakayacori ena bogi ni Vakaraubuka na ikaono ni siga, ka 500 na dola tiko na kena icurucuru, e sa na sega ni vakayacori. Au vakabauta sa na sega. Sa na sega. Au nuitaka ni sa na matata ya, sa kua tale mada na veitalanoataka, na vakataroga tiko mai na cava na 500, cava na kena, cava soti e sau levu kina. Au vakabauta sa tara kece yani o Adi na vakamacala me baleta tiko na vuna ka ratou a mai volitaki tiko kina na tikite me 500 na dola. Ia, tukutuku, matanidavui, e sa na sega ni vakayacori na ball se na black tie ena bogi ni Vakaraubuka ena Grand Hyatt, 500 na dola. Keitou se veitalanoataka tale tiko ga qo, me na dua tale. Ga vei ira na lewe ni vanua. E rawa ni dua na ball, ke ra sa vinakata tale eso me caka na ball. Sa vadonuya tale tu ga qo e dua na vanua i Santa Rosa. O yau mada ga sa rui dredre toka vei au me tiko mai San Francisco. Ia e rawarawa vei iratou na lako mai Viti. A caka ya me vakarawarawataki vua na turaga na Prime Minister vata kei ira na nona ilawalawa. Me sa caka ga mai kea, me ra sa lako cake dua ga na ka kauti ira cake mai. Oti ga na opening, ra gole sobu tale. Keda qai caka tiko mai na kena veika tale eso, lako tiko na stall, na volivolitaki, na qito, o ratou sa lai vakacegu me waraka na ball. Na ball, era sa sureti tale tu ga o ira eso na business people, o ira na celebrities mai vei keda qo, ira na vakataki ira na senators, o mayor, me ke lako mai na Prime Minister, era sa makutu tu me ra na lako mai. Kevaka e lako mai na Prime Minister. Kevaka e a lako mai, e? Io, kevaka me lako mai. Ia ni sa sega ni gole mai o koya, o ira tale ga sa sega. O ira na sa sauma rawa mai na nodra ilavo, na nodra 500 i kea, e sega sara ni dua na kena dredre me suka lesu. Koya ga na neitou loss ga, baleta na deposit ni a sa saumi, kei na contract a sa tiko kina, ke keitou mani sega ni vakayagataka, sa tiko na ilavo me keitou na sauma. Na sauma, e? Koya ga ya. Ia lailai, e lailai, ni sa sega soti sara ni levu, sa vinaka cake ga me vakarawarawataki ga da sa lako ga mai Santa Rosa. Dina taucoko. Ke qai caka i bai Santa Rosa, sa na, au sa vakaraitaka tu ena qai vakatau tiko. Sa ready tu na flamingo, flamingo. Ia sa dua tale ga na ilala levu era marautaka tiko ga ni lai caka ina Whistling Duck. Na Whistling Duck ya koya tiko qo kai Santa Rosa, e $35 ga na kena isau. Era tiko na vanua eda rawa ni caka kina na gunu yaqona, me lako tu kina na veitalanoa. E a tale ga ena rawa ni ganiti keda na iTaukei, ganiti ira tale ga na o ratou na lako tiko mai, da lai veitalanoa tale ga i kea era na marautaka. Vinaka. Ia sa na qai vakatau, mo na qai rogoca mada vei iratou na lewe ni komiti se cava nodratou nanuma. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Adi, sa toboki kedaru na gauna. Ia, au kila ni na qai vakadeitaki mai na gauna sa matata kina na nomudou veitalanoa, au kerekere ke rawa ni tou qai mai veivakadeitaki tale tiko vei ira na sema tiko mai, e sa na vakayacori vei. Au kila ni o kedatou na iTaukei dau sega ni taucoko na nodatou soqo kevaka e sega na danisi, e sega na masi fuloa, io, sega na ball. Na ball mada ga kila Adi, dua so na gauna e sa dau levu na ball, na ilavo tale da vakayagataka ena ball, na isulu, na ka kece ya, e. E so na gauna kedatou via lako mada ga, tou lai sota, tou lai malaude, tou lai veimarautaki. E sa koya mada ga na ball, sa caka mada ga na, dua mada ga na danisi, me da lai sota. Dua na ka e via vakaraitaka tiko ni qo Watisoni. Io, bula vinaka Adi, e. Io. Dina ni tou sega ni raici koya tiko, ia e vakarorogo tiko. Au vakavinavinaka vakalevu na nomu sa mai wasea rawa na veika kece, na kena vakasavasavataki, kena vakararamataki na ituvatuva dua tuvana na komiti ni Fiji Day qo. Au via wasea ga vakalailai ni dua na leqa levu, au tiko qo va na yabaki noqu veitavi tiko na dau MC tiko na veiyabaki. Dua na ka qai laurai tiko qo ni veiyabaki e sagai tiko me dua na komiti, me dua ga na komiti vakaikoya me cicivaka na Fiji Day. Sega sara, ka ni rarawa mo tukuna, no one volunteered. Vakabibi keda na iTaukei, keda katuni da dau yalo vata, da dau cakacaka vata, e rawa ni kauti keda vata mai na noda itovo, noda ivakarau. But na dua dina ga na gaunisala oqo me da kauti keda vata mai na iTaukei, qai sagai me biu dua na kena komiti, qai dredre. Kena ibalebale, oqo na veivakatabakidua tiko vei ira na noda, na wekada era sa tu i ke sa ra vakabisinisi tu, me vakataki Steve Murphy. Ira oqo era rawa ni ra vakailavotaka, era rawa ni ra veivuke vakalevu, vakabibi se me ra lewena mai na komiti me na cicivaki dua na yabaki, na me organizer, mo ratou organizer, me sa tiko ga na komiti e organize-taka, qai vakatau ena veiyabaki na yasana se na organization cava me na join mai na loma ni komiti ga ya me rawa ni cici kina na Fiji Day. Ya dua na vakasama au via vakaraitaka ga ni vei kemuni, vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai. Vinaka vakalevu, tavalequ. Vinaka vakalevu. Io, ya dua na vakasama ya, rawa ni tou na qai veitalanoa tale tiko yani kina. Dua ga na ka tukuni tiko mai me kua ni, me caka na komiti, na komiti na kena cicivaki me kakua ni vakatabakidua ki na dua na isoqosoqo vakapolitiki se soqosoqo ni lotu se cava, e. E vaya na veitalanoa. Ia ko ga vaka vakaraitaka o Tabua, sega ni dua na komiti me volunteer, e sega ni cakacaka rawarawa, sega ni, na ilavo, na ka kece na ilavo, na gauna, e. E dua na taro e lako tiko mai qo, Adi, na stall, baleta ni so era taroga tale tiko ga mai na macawa qo. Vakacava mada na stall, kevaka o vinakata e dua na stall, se vo tiko, se sa oti, e vica na kena isau, o cei me saumi kina, na gauna cava me saumi kina, na veika vaya oya era vakataroga tiko mai, Adi, ni bera ni mai cava na nodatou veitalanoa. Ia, au rawa ni vakamacala ga ni vakalekaleka. Keitou biu wase na neitou itavi. Sa tiko sara ga ko na nona itavi ga me raica na stall. Sa tiko na nona itavi ko me raica na vanua me caka kina na soqo. Sa tiko na nona itavi me raici ira na lako mai. Ia, na stall, a taura tiko mai o Ruben. Qai sa lako o Ruben na dua tale, e osooso sara ga vakalevu na nona cakacaka vou qo. Sa lai cakacaka sara tiko i, e yawa toka mai vei keitou. Sa mani vakasuka tale mai o koya, sa cicivaka tiko na stalls o Emily, Emily Simmons. Kevaka ga ni vinakata mo ni taro kina, me tarogi mada ga o Emily. Baleta na ka ga au kila, ni sa volitaki oti, baleta na stalls, e dua na cakacaka levu. E na vanua ko keitou lai cakava me caka kina, na grounds mada ga, ko me lai tarai kina qo e caka tiko. Ni sa na raica tiko na pamphlet, na vanua e lai caka kina, na flyer. Ia, e tu na kena lawa, e saumi. E tiko na certificates, na ka ni insurance. Ia na ka kece ya, keitou me keitou cakava, na toilets, me keitou cakava yani na lewe ni komiti. Na stalls, na kedra vaduri e saumi. O ira na lai volivolitaki, tiko na stall ko e 800, tiko ko e 400. Sa rairai ra tauri tiko beka o ira na stalls kece ya. Io, sa ra tauri oti kece o ira ya. Ia na stalls tale ga, e tu na kena lawa. Keitou sa qai mai kila qo ni sa oti na COVID, sa vaka e levu tale na lawa e biu mai. Dua na ka na levu ni form era fill-taki tiko me baleta na veika kece qo. Au vakavinavinaka tiko kina vei iratou na lewe ni komiti. Au nuitaka ni sa matata tiko ya, sa sega tale ni dua na stall e vo vei kemuni na vakataroga tiko se rawa ni na laki dua na stall se sega, e? Sa koya. Keitou nanuma ni meu na qai lai taroga mada, kevaka e rawa, ke so era via mai volivolitaki, me ra volitaki kakana. Kila me ra lako ga mai, da me qai lai tarogi, de rawa ni ra lako mai ke ra sega ni va stalls, e? Ke ra mai caka tu na gauna yaqona, se ra via caka, na cava ga era mai cakava. Baleta ni soqo qo e baleti keda tiko. Ka cava ga da rawa ni cakava me da marautaka, me soqo ga ni marau. Dina. Sa na rawa ni caka tu mada ga na dola tu na rara, ni dola oti ga, caka oti ga na veiqaravi vakavanua, caka oti na biu cake ni kuila, sa rawa ni tekivu dola na qito, sa rawa ni tekivu sara ga na danisi. Qai lako tiko i rara mada ga. Sa na rawa ni caka tiko na vakatasuasua, na meke, sa keda na iTaukei, ka vaya da dau marautaka tu. Dina taucoko. Me caka ga na soqo me ka ni noda marau. Vakaraitaka tiko mai qo e dua na, o Steve Murphy, sa rawa beka ni na vakayacori beka na volivolitaki na car park, na nomudou motoka, ia dua na vakasama qori, me kevaka e sa mani volitaki oti na stall, e, ni vakaraitaka tiko mai qo e Adi, sa oti kece na stall, sa sega tale ni dua na stall e vo. Ia, au vakabauta sa na rauti keda ya, se vo toka qo e dua na macawa, e rawa ni tou na qai mai veitalanoa tale ena dua na siga, na macawa mai qo. Au vakabauta ni na vinaka, I think we owe it to our listeners, to our community, me na qai biu mai so na kena na ituvatuva, ke sa matata na porokaramu, ni kena marautaki tiko me vaka ni noda siga kece tiko, e. Me na mai. Sa tiko qo na program. Sa tiko me sa na, sa vakawavoki tiko qo vei ira kece na iliuliu ni vei old scholars, vei iratou na iliuliu ni veiyasana, sa qai vo tiko ratou vei ira na matalotu. Au marautaka dua na gone yalewa yacana o Colette Vesikula, lako mai o koya mai veivuke. Veivuke mada ga o koya na taipa, baleta ni au na ligaqu e sega ni rawa niu taipa. Vinaka. Au vakabauta ni na, au nuitaka ni rawa tale ga ni na dua na ilavelave e biu mai, me rawa ni na mai kacivaki toka yani. Vinaka vakalevu. Bula, bula Les. Au vakabauta sa na rauti keda ya, au nuitaka tale ga ni sa mai matata eso na ka, ka da lomatarotarotaka tu ena kena mai marautaki tiko na noda siga na Fiji Day ena mua ni macawa mai oqo. Au kila ni na levu tiko na vosa, e dua ga na ka au rawa ni na tukuna eke, e sega ni cakacaka rawarawa na kena biu vata, na kena tuvani e dua na soqo levu vaqo. Baleta na, o keda da qai dau lako ga yani, da qai lai marautaka na veika e sa tu. Ia na kena cakacakataki tiko, na background work, na backstage, na ka kece ya e sa dau vakamosiulu dina, kanakana gauna, kanakana ilavo, veika kece ya eda sa kila tu na dau vakayaco soqo, e. Koya vakavinavinaka tiko vei kemudou kece sara na lewe ni komiti, Diase Nacaucau. Au via vakamacalataki iratou ga na lewe ni komiti. Sa donu. Baleta ni a owe it to them. O koya ga e qarauna tiko na ilavo ni soqo qoka o Pastor Lai Qarase. O koya ga me dau taura tiko na itukutuku na veibogi, rau na gauna ni neitou bose. Veivuke tiko kina o Tema Daveta vata kei Apa Biu. Koya raica tiko na coordinate-taka na events o Emily Simmons. O keitou tarai o Watisoni me rawa ni na master of ceremonies, me marketing tale tiko ga. Qai tiko o Poni, o rau na veiwatini, au sa vakavinavinaka vakalevu vei rau. O Poni vata kei Oni, Mereoni Lutuciri. O raica tiko o koya na netball, koya me ra lako mai na netball vata kei na rugby. Me vata na duidui sara ga, vata kei na, o koya tale ga na turaga e raica tiko na volleyball. Me raici ira me ra gole mai. Ia dra, au mada ga au sa marau ni sa raica ni ra sa tereni tiko. Na volleyball, ira na, ia gona o keitou na lewe ni komiti. Ke dua vei kemudou na lewe ni komiti e guileca, au kerea nomudou veivosoti. O Nemani Ramasei, ia o koya sa biubiu, sa lako na Siga Lotulevu, sa gole i Viti vata kei Dibuna Lanford. Koya tale ga me na nanumi tu me na veivuke na ukuukutaki, o Naomi. Naomi Caucau, e sa o levu tale tu ga na nona osooso. Baleta qo e vakatau sara ga ina nodra galala. Koya au vinakata ga, vata kei Jacob Singh. O Jacob Singh e neitou co-chairman. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Adi Asenaca Caucau, keirau mai veitalanoa tiko yani ena vuku ni Fiji Day ni yabaki oqo 2023, ka na vakaicuru tiko ena Moniti macawa mai oqo, sema tiko ga mai kina Radio Bula Duavata, ena veivakararamataki tiko ka na vakamatatataki tiko yani kina na veika kece sara me baleta na Moniti macawa mai oqo. Sa sivi toqo na 5 ena 13 na miniti, vakabula tiko yani se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. 11 mada ga na itavi sere ni bera ni da qai sema yani me da rogoca na veitalanoa mai na veiloganiu, me vaka ni keirau dau veitalanoa tiko yani kina kei marama Kauvesi Vasailagi. Na gauna mada ga oqo e veiliniu sara tiko ga o marama naita mai na Noda Viti Lomani. Ia na dua na gauna lekaleka ga oqo na via vakabula tiko yani na sere ka tarava oqo vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veitalanoa oqo. Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Les Tokona, vinaka na sema tiko mai. Vakatale ga kina vei Steve Murphy, bula vinaka Vince Joe, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na veitamani. Lucy Seru, bula vinaka, bula vinaka marama Night, vinaka na sema tiko mai, bula vinaka Seni, Latileta na Waqaliva, vinaka vakalevu na sema tiko mai nei, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena city levu e San Francisco, vakatale ga kina vei Inise Qereqere Tabua, bula vinaka sister. Vakabula tale tiko ga yani vei Peta Taremon. Bula vinaka Peta, thank you for tuning in. Please share our page. Vakabula tale tiko ga yani vei Seni Lagakalibiu, vei Beta Vonokula. Dou bula, dou bula vinaka Emma Ranadi. Oza Komaisavai. Bula vinaka Oza. Bring it back, bring it back one more time. It's your boy KK, you on the mic. Spreading the love, the Fijian style. Let me see your bula smile. Bring it back to me one more time. Noqu Viti, noqu Viti, spread the love in Fijian style. Let me see your bula smile. May your islands rise and prosper. Bring it back, bring it back one more time. It's your boy KKU on the mic, spreading the love, the Fijian style. Let me see your bula smile. Viti noqu Viti. Barakaiang, bring it back to me one more time. Noqu Viti, noqu Viti, spread the love in Fijian style. Let me see your bula smile. Radio Bula Duavata, kauti keda vata mai San Francisco, sa oti tiko na 5 ena 19 na miniti. Vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, au sa dara tu qo na noqu isulu, na kena sigileti vata na kena itobe, lako vata tiko na Fiji Day kei na World Cup lako tiko qo. Au vinakata meu na taura na gauna vinaka qo meu na vakamacalataka mada na noda vulagi. Waraki kece tu qo na moni talevoni sa na dua. O marama naita, Mama Kauvesi Vosailagi. Au kila ni sa sema tiko mai o koya, au vakamacalataka na marama qo, na marama ni koro. Dua na marama bibi sara vei au na marama qo. Qo dua na wekaqu vinaka, wekaqu voleka sara. Vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai, na vanua ga ni sema tiko mai kina. Mai oti tu qo e 20 na miniti. Oti tu qo na 5 ena 20 na miniti. Kidacala o tavalequ niu sa mai dara tu na noqu sigileti, vakarautaki vavinaka vei au, au dara vaqo rauti au vavinaka sara tu ga vata kei na kena itobe. Bula vinaka marama naita, kevaka o sa sema tiko mai, vakabula tiko yani, marama Kauvesi, ni bula. Sa ra taura rawa o ira na tiko rawa i ke ni sa dredre mai na cakacaka vakadodonu ina vei agency lelevu ratou qo. Sa tauyavutaka o turaga sa ra liu mai na nodra agency me vukea. Ni vakarorogo tiko oqo kei na parokaramu vakarautaki mai na Veiloganiu kei na Connect Fiji Care ena veiqaravi nei Mama Kauvesi ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ia, dua na ka marautaki ena siga levu nikua se na yakavi nikua ni lai sema sara tiko mai o Mama mai na noda Viti lomani. Bula vinaka Mama, sa vakacava tu na draki mai Viti? Sega ni macala e rogoci kedatou o Mama se sega. Bula vinaka marama naita. Ko ga na ka qo tou dokai tiko kina na connection mai nodatou, mai Viti ya. Bula vinaka Mama. Sega beka ni rogoci kedatou, ia. Tavalequ. Una, can you hear me? Sa qai rogo vinaka mai qo, loud and clear. Ni bula vinaka. Oh, bula, bula vinaka Una, io, au sema sara tiko ni qo e Raiwaqa i Suva. Na neitou vale ga e Raiwaqa, siga Vakarauwai tiko nikua. Ka 30 ni Sepiteba. Totoka, totoka. Vakacava o ira mai Viti, ra bulabula vinaka? Bulabula vinaka Una, keitou a rogoca tiko before, na gauna keitou se bera ni biubiu mai kina i San Francisco, keitou rogoca tiko na itukutuku ni draki, ni draki ca sara tiko ga o Viti, e Viti taucoko. Na uca, na cagi, io, keitou sa kele mai Nadi, mataka lailai na noa, rarawa vinaka tu na matanisiga, clear vinaka sara tu ga o Nadi. Gauna sa connect mai kina mai Nadi i Suva, sa vakaroro mai Nausori, sa dua na binibini o, qai butubutu, vakaturubutu tu na vanua. Sa qai da kila ni, okay, sa dina tiko beka na itukutuku ni draki. Ia na gauna mada ga qo sa siga, siga nikua, na noqu tiko voli. Kele nikua sa Vakarauwai. Oi, karua ni siga. Noqu tiko voli qo i Suva. Dua tu ga na draki, malumu vinaka tu. O kila, veivinaka sara vei keitou na lako mai tai baleta ni malumu tu na draki. Dina. It's cool, it's gloomy outside, rain here and there, but draki vinaka, I mean, draki vinaka se draki ca, ni da sa tiko i vale sa dua tale na vakacegu e solia tiko ya, e. Isa, dina taucoko, e, vakabibi ni drau lai sota vata kei Nana, keitou sa loloma tu yani. Na siga cava mada nomudou siga ni soqo, isa na qori mama? Vakabauta e Una, io. Iko rogoci au tiko? Io. Na siga cava nomudou siga ni soqo? Oi, okay. Nikua sara ga Una tekivu kina neimami celebration. Today, nikua keimami na 3 qo na kaloko qo sa oti toka na 12. Na vei 3 na kaloko sa na tekivu kina neimami soqo, dua na garden party Boren House. Totoka. Keimami sa look forward tiko kina, sa tekivu sara ga nikua ka sa tekivu me veitarataravi sobu yani na veiporokaramu me yacova tale yani na siga Vakarauwai ni macawa mai qo. Qo na neimami 75th anniversary, Una. 75 years of existence, Adi Cakobau School. So, it's a very big thing for us. Io mada qo sa qai matai ni gauna mo sotava tale kina i Viti e dua tale na celebration vakalevu vaqo. Na vica vata na yabaki na noqu se biu voli sara ga mai, me yacova mai qo, qo sa qai mai donuya tale dua na celebration. Totoka. Vinaka. Na nodatou ulutaga tiko se na porokaramu ni Veiloganiu. Vakabauta ni ko sa lai vakacagicagi, dua na macawa vinaka ni vakacagicagi vei kemudou na marama dou gole yani California na macawa oqo, e? Ia, e vakacava mada na nomudou railesuva tu mai na noda Veiloganiu i California? Na tabana tiko ga ni veiqaravi vei ira na itabaqase, vaka tale ga kina vei ira na gone, eso era na special needs, e, vaka tale tiko ga ya. Au vakabauta sa levu na ulutaga tou sa dau veitalanoa tiko mai kina na veimacawa. E rawa beka ni, na cava beka nomu rai na nikua, me cava na ulutaga ni veitalanoa. Au kila ni o ni a biuta tiko mai na macawa sa oti, dua na ka baleti ira na Alzheimer's, e, se na dementia, na mate beka ni guiguileca, se na mate ni qavokavoka, rawa ni tou kaya? Right. Donu vinaka Una, io, it's a common sort na gauna qo na dementia, e vaka sa toso tiko ga mai na yabaki ni bula ni ira ko ra tauvi ira tiko na mate qo na dementia vata kei na Alzheimer's. Io, e dua tiko na noqu vakasama, au kerea me daru na veitalanoa mada kina vakalailai, se cava na noqu vakasama o iko ena tikina oqo. O yau noqu rai o yau, e lailai sara tiko na noda community involvement o keda mada na iTaukei sa da tiko qo i Merika. Ena noda curuma yani so na community vaqo, vaka ko ra sa set up tu Alzheimer's, you know, lupus, dementia, na ALS, na all these other diseases that are out there. Na dau raica tiko, Saint Jude's, e? for cancer, Children's Cancer Hospital. E lailai sara niu raica na noda involvement o keda, na noda saga meda curu yani vua na matasoqosoqo vaqo, ko e vukea tiko na noda bula vakailavo o keda, na noda mai cakacaka tiko i Merika, da qarava tiko na veimate kece qo. Ka lailai sara na noda sema yani meda lai veivuke ena nodra vaqara tu na funding se funds for, you know, or ways to help them reach their goals of research, e? Me rawa kina ni wali kina na mate qo. Dina, dina taucoko, e? Levu vei kedatou, tou sa qai yaco mada ga mai Merika, tou sa qai mai kila ni qo e dua na mate. Vaka, vakabauta ni vei kedatou mai Viti tou na dau kaya tu beka, se tou kaya qori sa leqa tu na uluna, e? E dau vaka tu ya na noda dau, rawa ni da kaya da veirauraki tu beka kevaka e dua eda sa raica yani sa guiguileca tu, e. E dua na tikina vinaka ni kauta cake mai qori mama, ni sa toso sobu tiko ga mai na yabaki ni bula mada ga, e. Ni da dau kila tu, dou vosota sa keirau mai cavuka mada vaka, vacavuka tu vakalekaleka na neitou isema, au kila ni na sema tale mai, na sasaga tale mai o marama ni ta. Ia dua na ka keirau sa veitalanoa mada ga ni vakaveitavaleni, e. Dua na ka ya na Alzheimer's, na dementia. Da qai mai kila tu ni da sa yaco mai Merika, sa da mai veiqaravi na tabana ni veiqaravi eso i Merika. Tavale, sa bau raica mada e dua na, o sa bau qarava mada e dua e Alzheimer's se dementia? Io, ko na, da vakasamataka ko sa bau kisi dredre sara, e. Vakabibi ni kevaka da na vakatautauvata tale i Viti, ni da raica tu, da raica tale tu vatani, e. Da sega ni kila tiko ni sa yaco mai na yabaki ni bula, sa na yacovi ira mai na qase na qai levu vei ira na noda itubutubu, ira na noda tutu, noda, qo e sega ni vakatabakidua tiko i Merika, qo vakatabakidua, e vakararamataki tiko vei na veiyasai vuravura tale ga, e vanua ra tiko kina na veiwekani. Vakabibi ni da tu mai vanua, levu na gauna sa ra guguilecava qo na qase sa tiko vei ira na mate qo, na noda interpretation, na noda vakadewataka e duatani. Keda kaya oqori sa vakayaca tu na uluna. Meda na raica ya e dua na mate. Koya me sa qai mai kilai ke, e? Io, koya me sa qai mai, da mai tu na vanua levu qo, da qai mai vulica, da qai mai caka na kena vuli, da qai mai raica ni e dua na mate sara vaki koya. E, koya dredre me kena na gaunisala me da rawa ni qarava kina. E tiko na kena gaunisala me qaravi kina. Io, sega ga ni da vulica se me da kila, se me vakavulici vei keda. Koya ko dau lomana kina levu na noda, vakabibi ira na noda tua, ira na noda nau, noda bu, noda qei, ira kece ira na dau tu mai vanua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyanuyanu, na veiyasai Viti. Qo dua na mate keda nanuma tiko sa qai da lako mai na vanua levu qo da mai vakararamataki kina. Da qai raica, e tiko na kena gaunisala me da qaravi ira kina. Vakabibi na noda, na kena vosa vavalagi me da understand taka na mate qo vakai koya. Ni ko na kila, o na qai kila mo na walia vakacava. Kevaka ni sega na kena iwali vakavuniwai, na kena gaunisala ga na nomu veiqaravi. Na nomu qarava na nomu tubutubu turaga se nomu tubutubu marama se tukamu se bumu. Io, koya ko qai da raica kina na gauna iko na kila kina, e na rawarawa sara, vakabibi ni ko qaravi ira. Ni vakabibi na kena duidui levu ga na material that we have here, na keda tu i Amerika vata na ira na veiqaravi tu mai Viti. Dina, na kila ka, e? Ia, na kila ka. Au vakabauta ya na tikina kauta cake tiko mai o mama, ni da sa mai tu ena vanua levu oqo, o Amerika, levu sara tu na isoqosoqo. Na isoqosoqo ni Alzheimer's, na dementia, vaka tale ga kina na lupus, e dua na mate mada ga ya na lupus, au kila ni a dua na gauna sa veitalanoataki kina mai Viti, e dua tale na ulutaga ya, mama sa rogoci keirau? E bulabula vinaka o marama naita, dina ni leqa tiko na network, o koya e sema donu tiko mai baleta ni e rairai bulabula vinaka, bula vinaka marama naita, au kila ni marautaka tiko nomu vakacagicagi lekaleka qori, keirau sa vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu. Rawa ni ni vosa mai keirau sa vakarorogo tu. Okay, lai sega ni rogoci kedaru rawa, ia sega na leqa, au vakabauta. Sega, keirau sega ni rogoci kemuni. Au kila sa keirau na solia beka ga yani vei kemuni na galala mo ni marautaka mada ga na nomuni vakacagicagi tiko ena macawa oqo. Sa marautaka mada ga na nomudou celebration, e? Vaka ni mai caca vukavuka tiko na nodatou veitalanoa. I marama naita, keirau sa vakanuinui vinaka sara tu yani na nomuni gade tiko qori. Sa loloma yani vei ira na vuli oti vata kei ira tale ga se vuli tiko. Vinaka, sa na tomani tiko mada ga na noda porokaramu ena yakavi nikua. Me vaka ni caca vukavuka tiko na isema mai Raiwaqa, tomani tiko ga na Radio Bula Duavata San Francisco. Sa vo tu qo e 28 na miniti me 6 na kaloko. Na ulutaga ga kauta cake tiko mai ya marama naita ena veiloganiu me baleta tiko na noda sega ni vakaitavitaki keda vakalevu o keda na iTaukei ka da sa mai tiko. Da mai veiqaravi tiko, e a na cakacaka ka da mai tauyavu kece kina, da mai veiqaravi tiko kina. Da sega ni vakaitavitaki keda ena vuli ka. Me vakatorocaketaki na noda vuli ka me baleta tiko na tabana eda mai veiqaravi tiko kina. Vakabibi Watisoni na Alzheimer's, na dementia, na ALS. Baleta e tu na isoqosoqo e rawa ni da gole yani me da laki vakaitavitaki keda kina, da vulica vakavinaka kina na veika e rawa ni da cakava me vaka iko a tukuna tiko mai ya na material, e? Na ka e rawa ni da vakatorocaketaka kina na noda kila ka me na qai taucoko kina na noda veiqaravi vei ira na noda qase. E dua na ka au vakila vakalevu Watisoni na gauna sa malumalumu tiko kina o Ta. Au sa qai vukei au vakalevu, vukei iratou tale ga mai Viti na veiqaravi tiko, ni o yau sara ga au sa qai vakamacalataka tiko yani, oi, sa vakacava, e dina ni da sega ni vulica mai na, me da vuli nasi, e? Io, na noda experience ga na ka eda sa mai, na cakacaka eda sa mai cakava tu, na veika eda sa bau mai vulica rawa tu ena noda mai veiqaravi, sa rawarawa tale ga kina vei keda me da vukei iratou mai Viti, e? Ni ira na noda qase, na noda itubutubu beka vei keda, vei kemuni na se bula tiko na nomuni itubutubu, ena dua na gauna ena yaco mai na gauna ya, e? Era na gadreva kina na veivuke, kalougata o ira ka ra sega ni gadreva me ra qaravi me vaka na veiqaravi ka da sa mai vakayacora tu oqo. Ia, kevaka ena mani yaco na gauna era sa yacova yani na dua na ituvaki ni bula ka ra sa gadreva kina me ra qaravi, hands and foot, koya au kila ni na veivuke kina vakalevu kevaka eda mai vakarabailevutaka na noda kila ka eke me da qai vakatavulici iratou yani na veiqaravi tiko mai Viti. Oi, sega, qo me caka vaqo. Au sa dau tara sara ga ni vakacava, dou raica ni sa vaqo. Io, kemudou rawa ni caka vaqo. Dua na ka mada ga na nodra vakasavasavataki, me ra vukici na idavodavo. Ena veika vaya keitou sega tu ni kila mai Viti. Au vakasamataka Watisoni na gauna au se, na vica na yabaki sa oti, rau se bula noqu tutu, noqu bubu. Io, au qai vakayalo mai o yau, o rau tutu bubu, sa rau qo, rau noqu bubu mai na tabana ruarua, e. Au qai vakayalo tiko mai o yau, o rau sa stroke tu. Sa stroke ya, rau sa bedridden, e, kena itukutuku ni ke, na tabana ni veiqaravi, sa ra bedridden tu. Au sa qai dau saravi noqu natu na veiqaravi tu vei rau, e. Kila, e dua na ka oca ni vakabibi, kila, sega tu ni kilai me e tiko kece na skills, e na technique beka ka da mai vulica i ke, e vakarawarawataka na cakacaka, e. Koya au sa qai veivuke yani kina vei iratou mai vale na gauna sa malumu sobu kina na qase ka sa gadreva na veivuke se na me dua e qaravi koya tiko vaya. Se cava nomu rai, Watisoni? Ia, baleta na ka iko cakava tiko qori, iko vaka mo veivakararamataki tiko, e. Baleta levu na ka era sega ni kila, me vaka da sa mai tu i ke da qaravi ira tu. Iko qai tukuna yani vei ira, gauna era qai lai kila kina dua na ka nodra marau, e vakarawarawataka tale ga vei ira na cakacaka. Na cakacaka. Ia. Vakabibi ni dredre tu na kena, kila, na yaya mada ga ni veiqaravi, e? Na yaya e vaka na diapers, na bed pads, bed pads. Ko me tevu ga vaqo, na veika vaya, e sega tu mai Viti, vakarawarawataka tu nodatou veiqaravi ke. Io, sega tu mai Viti, e tu mai Viti, e sa vagaya na kena isau, e. Koya, o yau, dua na ka na levu ni yaya au vakauta, au vakabauta ni vuqa tale ga vei kemuni, vakila vinaka na veika au vakamacalataka tiko yani oqo. Levu na au vakauta, sa qai tiko tale noqu vakasama, wili, eratou na sega ni kila me ratou lai vakayagataka vakacava, e? Io, dau vakavinavinaka ga ni tiko na YouTube, na ka ga au sa qai cakava ya, dre ga mai na link, na so na tutorials, lako tu ena YouTube, sa qai dau biu tiko yani neitou chat group. Qori, dou raica, me rawa ni vakamatatataka sara ga vei kemudou, mo dou na vukici koya vakacava, dou vakasavasavataki koya vakacava, veisau vakacava, e vakayagataki vakacava na iyaya tou sa vakauta tiko yani oqo i Merika, se Australia, se Niusiladi, me ratou lai vakayagataka ena kena ivakavakayagataki dodonu ka na vakarawarawataka na nodratou veiqaravi, e? Ia, au vakabauta sa na mai cava tale ga kea na irogo mai na veiloga news, e dua beka na ka veiwasea? Sega. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, vakabula tiko yani vei Koini Cokanasiga. Kila dua na vanua oqori e cau meleni tiko kina. Qo na marama qo e cakacaka tiko na dua na farm ni meleni. Mai, o, meleni. Io. Meleni, ko ga dau tukuna mai dua na nodaru marama tau ya. Na meleni na ilavo totolo rawarawa. Totolo rawarawa. Ya na ka e tukuna mai, dua tu na nona iteitei levu mai Ra, Teli, ke o sema tiko mai na yakavi nikua, bula vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na dau wasea tiko mai na nomu toso tiko na, kena toso tiko na nomu farm, nomu veiloga ni meleni mai Ra. Vakabula tiko yani vei tinadrau na Drua, o Oza, ko mai Savai. Bula vinaka, sista, vakabula tale tiko yani vei Laz Tokana. Dua na ka na nona comment mo Laz Tokana sa. Bula vinaka, Laz. Bula vinaka, vanua ga o sema tiko mai kina. Au kila ko sara ko vakadavora na tawa mai Riwaqa ya ka ni Vodafone. Au vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na sema tiko mai. Den Romakita. Den Romakita. Bula vinaka vata kei Epeli Tuibeqa. Epeli Tuibeqa. Familiar vei au na yaca qo, Epeli Tuibeqa. Ko vei Ko i Viti? O, ko i Viti. Bula vinaka. Bula vinaka. Turaga kai. Sa dede qai ni basika mai. Vinaka vakalevu na domo ni sere tiko qo. Qo dua na domo alto, alto se soprano. Soprano, tiko na soprano, high soprano, ko na high speech, ko qo ko ya shooting, ko vanavana. E domo kaukaua tiko vua. Bula vinaka. Au via rogoca ya, ko shooting. Vakabula tale tiko ga yani vei kemudou vei Adi Caucau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei kemudou kece sara na lewe ni komiti, dou gugumatua tiko ena kena qaravi tiko na veika eso me na taucoko na kena marautaki na noda siga na Fiji Day ena macawa mai oqo. Keitou kila ni sega ni rawarawa, keitou sa veinanumi tiko yani ena masu kei na vakanuinui vinaka kece. Gole tiko yani vei kemudou kece sara na lewe ni komiti ni Fiji Day. Sa vo tu qo e 21 na miniti me 6 na kaloko, vakabula tale tu ga yani na sere ka tarava qo vei Steve Murphy, kemudou kece na ilawalawa se na lewe ni Bula Bay Volleyball Club, vaka tale ga kina vua na itaukei ni Pasifika Kava Bar mai Hayward. Bula vinaka Joe, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Litia Kauvesi, dou bula, dou bula vinaka mai Raiwaqa, vaka tale ga kina vei Pastor Lai Qarase, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara na sema tiko qori mai na Zion Shopping Centre, dou bula vinaka Solomoni Turaga mai Muri, Baba Tania, bula vinaka, Seni Lagakali Biu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Kevrieli Wainibitu, vanua ga sema tiko mai kina qori mai Nasinu. Sere qo vata vei kemuni. Sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. E gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata ni sa tiko oqo e dua na nodatou igadigadi, na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh sa bau lai kacivaki tu mai kina ena KRON 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dau vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Taudala mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tini ika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei i Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuku na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Noqu dodomo. sa mai biuti au. E veibogi niu moce taudua. Wai ni mataqu e tuturu malua. Keu rogoca lesu tale na vosa ni yalayala. Isa buna ko sa guilecava. Tears on my pillow, pain in my heart, pain in my heart. Please come again. Tears on my pillow. Tears that keep falling. Pain in my heart. Pain in my heart. Will come again. Au taura na ligamu mo mai watiqu. Bula vinaka se ko tauvimate tu. Vakailavo se dravudravua, o na watiqu tiko ga. E veisiga kece me kua sara ni mudu. Au na sega ni kerea mo lesu mai. Ke se tu vei iko na veilomani. Mo nanuma lesu tale na vosa ni yalayala. Isa buna ko sa guilecava. Bau tukuna mada mai. Tears on my pillow. Tears on my pillow. Pain in my heart. Whoa, whoa. Love come again. Tears on my pillow. Na utoqu ena nomuni tiko ga. Lewa. Oh, oh, oh. Tears on my pillow. Pain in my heart. Pain in my heart. Love will come again. Oh, oh, oh. Tears on my pillow. Pain in my heart. Love will come again. Radio Bula Duavata, kunei keda vata mai San Francisco, sa vo oqo yavu 8 na miniti me 6 na kaloko. Ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai, vakabula tiko yani vei Dan Raumakita, Sisari Vakasuka. Bula vinaka Ubi, vei marama ni Qeleni, bula vinaka marama ni Ta, Mili Finau, ni bula vinaka, vakabula tiko yani vei Tania Koriwasa, qo dua na gone lewe ni Bulia qo. Tania Koriwasa. Vanua ga sema tiko mai kina mai, Bula, bula vinaka Lewa. Mai Queensland, sa vakabula tiko yani, vinaka vakalevu na qaravi tavi. Vakabula tale tiko yani vei Tini Nada, bula vinaka tinadratou na gone. Sa vakaloloma sara tu yani vakabibi, vakanuinui vinaka tu na qaravi tavi. Vinaka. I Watisoni, au vakasamataka na cava mada iko dau, kila iko dau kaya tiko kina iko vei iratou na nodaru marama tovu na dovu. Oi. The burnt sugar cane. Vaqo. Tekivutaki na veitalanoa qo. Tekivutaki sara ga mai na koro. Mai na koro i vei? Mai Bulia. Oi. Keitou dabe tiko na yakavi ni siga, vaka yakavi tiko ni Vakarauwai. Donuya sara na nodratou lako mai o iratou na yalewa cakacaka tiko yanuyanu. Me ra lako mai na koro era mai. Qo mai Kokomo, e? Io, Kokomo. Me ra lako mai Kokomo i Bulia, rau tausi rau tiko na wai. E vei toro tiko na 10 ki na 15 na miniti ke vodo bototaki. Vodo waqa, e, na fiber. Ia, vaka ira sa dau vodo basi tu me nodra transportation, e? Na lai cakacaka yanuyanu, e? Veimataka lailai keimami na biubiu tiko se bera na 5. A rauta 5 na kaloko sa biubiu se buto. Suasua, draki vinaka se draki ca. 10 na miniti, 15 na miniti. 15 na miniti. Sa ceni yali vavarau. Qai 6 na kaloko sa tekivu na cakacaka. 10 na aua dua na siga, Moniti ki na Vakarauwai. Vakaraubuka. Vakarauwai. Oi. Vakarauwai. Vei kemuni na veiwekani, qai dua na yakavi keitou qai dabe tiko ya, sa kele mai na nodratou boto na, ira na tiko i yanuyanu. Gauna sa kele mai kina sa sobu sara mai o ratou na vica na marama naita. Qai ratou sobu ga mai sa va sara qo o yau. Okay, noqu itavi na yaqona. A lai lako sara, sa lai caka na, lai vakarau sara na valesoqo. Qo na nodratou valesoqo i ra, na mataqali i ra, yasana i ra. Yasayasa i ra. Yasayasa i ra. A lai vakarau sara, sa ukuukutaki tu. A lai dabe sara o yau, sa kaya sara vei iratou na marama naita. Ni ratou lako mai sa mai dabe vaqo i muri vaqo na marama naita. Dou tu cake kece, dou lai tawana mai cake. Baleta se bera ni dua na qase sa lako yani, sa lai tukuna o yau mo ratou toso. O ratou vakabesebese, o ka dou dabe mai cake. Kaya vei ratou na lala cauravou, o ratou kece na marama naita qo mo ratou dabe mai cake. Qo, mo ni qai raica kina na cava na somi suka. Qo na somi suka, o yau. Sa ra dabe kece sara mai cake. Nodra dabe ga mai cake, sa la tekivu na somi yaqona, sa lako tiko, lako tiko na veitalanoa, lako tiko na veiwali. Qai oti sara ga ya, sa ra qai curu mai ira na lewe na koro. O ratou curu mai ya, o ratou raici iratou ni ratou dabe tu mai cake, o ratou vei lai join tale ga i cake. Dabe toka yani lai kaya o yau sa kaya, e, au kerekere. Vei kemudou na lewe ni koro qo i Bulia, dou vagalalataki kemudou vaqo, keitou se somi suka. Qai vaqo o ratou, ia cava keitou? Keitou sa oca sara ga na gunu, o yau sa io yau. Keitou sa oca sara ga na gunu dovu kama. Dou lako tani mada vakatikitiki. Oi. Ko nodratou cudruvi au ya. Eratou lai gunu yaqona tale dua na vanua, keimami marautaka tiko yani, visa mai tiko vata iratou na marama naita. Qai tekivu sara ga mai ya, ko qai noqu yaco mai ke, au sa qai mai vakabulabulataka tale ya. Baleta na noqu dau kacivi iratou, mai noqu tiko mai Sacramento. Au niu somi yaqona tiko mai dua na marama naita, qai lako mai o ratou na yasavara. Au sa dau kaya sara vakadodonu vei iratou, raica. Oi, oi, oi. Keimami via mai somi suka. Keimami sa oca sara ga raica na dovu kama. Kerekere dou lako tani mada vakatikitiki. Koya ko a kau mai kina na vosa ya. Io, sa qai mai rogoca vakadua vei Watisoni qo na dovu kama, e, sa bau lasa dina. Io, ia na neitou vakamenemenei kemudou tu na marama tekivu, e. Io, sa kua tale. Gauna qo era sa vavalagi brown sugar. Oi, sa brown sugar, era sa via brown sugar, e. Organic, e? Dou ka ga o ni, sa o keda vata ga yani. Sa keda kece. Dou bula, dou bula vinaka neirau marama tekivu, turaga tekivu tale ga. Vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na marama naita dou sema tiko mai ena yakavi nikua na Radio Bula Duavata. Sa vo toka e 3 na miniti me 6 na kaloko, vakanuinui vinaka tiko yani ena mua ni macawa oqo. Ena dua na gauna lekaleka ga oqo ni qai sema tiko ga mai, rogoci tale tiko kina na irogo mai valenisoqo. Ia, keirau via veivakananumi tiko ga yani ni mataka, au kila ni da sa nanamaki kece tiko kina na sara qito, na qito tiko kina na, ratou na qito tiko kina na Fiji Water Flying Fijians, ena, vei kedatou, qo vei kedatou i Merika, California, e? Au sa vakanuinui vinaka tu vei na matatimi qaqa ni Viti. Au vakanuinui vinaka tu vei na turaga veiliutaki, na turaga na coach. O Simon Raiwalui, vata iratou kece na vakalesilesi. Kevaka dou vakarorogo tiko mai, sa vakanuinui tiko yani vei kemudou. Au qai vakamacalataka tiko na Facebook. Vaka tale kina ira kece na mataveiwekani, e? Mataveiwekani kece, na families kece ka ra qito tiko, na luvemuni, na ganemuni, na watimuni, ra matataka tiko na nodatou Flying Fijians, Fiji Water Flying Fijians, e? Ai ko vakatalanoataka tiko mai, au kila ni so tale beka ga vei kedatou sa na raica tiko na video, cawiri tiko qo ena Facebook, na nona lako yani dua na tina i vei iratou na matatimi, lai veisiko. Se lako yani me lai sara qito. E surprise taki luvena yani. O luvena qito tiko na timi ni Viti. Au sa qai cavuta oti sara tiko ga qo na yacana, au sa mai mental block, mental block o keirau na veitavaleni qo. Obstruction in the chamber. That's a metaphor name. Obstruction in the chamber tiko vei keirau. Tuta Wainiqolo. Io, ia veisiko yani na marama na tinana, e? Tuta Wainiqolo, bula vinaka, vinaka vakalevu Dan. Na levu ni ka veitalanoataki tiko i sana qo e sa vagaya, e? Ia, koya qai surprise yani na marama na tinana, e sa bau totoka, vakaciriloloma dina, eda, ko na vosa tukuna o Watisoni, excited ni da raica na video ya, da vakanuinui tu ya, vaka da qai vakasamataka, Watisoni, dua tale beka na icegu levu, dua tale na igu levu, gu vou tale vei Tuta ni mataka, e? Dua mada noqu italanoa. Ko na ni o Tuta ni turaga weka, e? Ni na solia tale vaka me boost taka tale nona, nona qito ni mataka, e? Au ke biu cake na yacana, au vakabauta ni reserve tiko beka o koya se au sega ni tu rawa. Io, na soli vua dua na yalo e marau ena veiqito, e cakava vinaka na itavi ni sarasara tiko. Na nomu sere dua na qito caka mai Nadi, e? Qo mai Nadi, caka na sotasota ga ni ra na club lalai, kalavo lalai ra tu kea. Lako sara timi ni na koro qo Namotomoto. Koro Namotomoto. Tou dua yacadra sa tu tiko na Green Machine. O ratou sa lako sara mai, o ratou sa lai qito. Vei kemuni na taumada, vakabula tiko yani. O ratou dau sema sara tiko ga mai, o ratou mai Namotomoto. Io, vakabula tiko yani vei kemudou mai, na wekaqu mai Namotomoto. Cola, cola vina, cola vina na momo, na veituraga, na veibulou, na veimomo, sa vakacola tiko yani na koro vakaturaga o Namotomoto. Dua mada nomuni talanoa, sa vavarau sara tu ga mo ratou lai qito. A lako mai nodratou coach, sa mai vosa vei iratou. Qai na gauna ya, se vica toka kina gone dui kaikai era tiko ena loma ni timi ya. A lako ga mai o coach, sa mai raici iratou, sa ratou mai duri. Na qito bibi duadua na qito tou sa vakarau yacova yani qo. Tou sa vakarau lade qo na quarter final. Vei kemuni na veiwekani, kila na quarter final, it's a final. It's a deciding, e? Sa whether you go up or go out. Io. Sa ia sara yani o koya. Vei kemuni na veiwekani, me ni rogoca na italanoa qo, sa vaka sara ga qo coach vei iratou na lewe ni timi. Sa vinaka. Dou lako mai, dou toso mai, dou toso mai. Sa tu vakarau curu yani qo loma ni rara. Qai rai ni vaqo o koya. Dua tiko ga na gone ni, me dua na vaka me wili na matanitu o Tovata, e? E tiko kea dua gone ni Lau. Gone ni Lau qo me tavalequ tiko mai Vanuavatu. O koya dau veigauna kece ga na rai ni votu e 10 na miniti biu yani. Vo ga e 10 na miniti biu yani, gauna kece ni qito. Baleta ni gone tubutubu nona dra qai dau veivala. Na levu ga na gauna ni na qito na vakavuna tu na veivacu. Vakamacala sara o koya. Ko qai rai ga ni vaqo sa wasea sara ga o koya, wasea tolu. Dua sara ga na yasana o ratou na Kubuna, Burebasaga, sa duri duadua tu na gone ni Lau qo. A qai vakamacala o koya. Kemudou na gone dou wili na matanitu o Kubuna. A rai kece tu. Kemudou na imadamada. Kemudou na iliuliu. You are the leader. Na toso i loma ni rara qo, kemudou mo dou liutaka na ka kece. E? Vanua tu kina polo, kemudou i kea. Sega tale ni na vakanuinui vei Tovata se vei Burebasaga. Kubuna, i liu. Rai sara koya vei iratou na gone ni Burebasaga. Vei kemudou na gone ni Burebasaga, na vanua e yacova, na vanua e yacova Kubuna, vanua ya mo dou na qai vukei koya cake kina me toso. Vukei koya cake me toso. Me na qai oti na qito oqo, me vairogorogo ka me kilai levu, me ka ni veitalanoataki na vakamacala au cakava oqo. Qai rai ni o koya raici gone ni Tovata duri duadua tu ga. Ka koya, me vaka ni ko le dua ga, au na sini veivakayalolailaitaki iko, noqu tagane. Iko sa matataka tiko na matanitu kece o Tovata. Mai Lau, sa lako sara o koya. Mai Lau, e cabe mai kina na lotu. Kena ibalebale, ni kila ko ni gone dau veivale loma ni rara. O iko na cina. O iko na vakararamataka tiko na vanua sa lai buto me ra nanuma me ra sa sini rawa. O iko i kea na vakararamataka tiko. Ke sega o kemudou, ke sini bula o Viti. Me na qai vaya sa tekivu luluvu na gone qo. Qai rogo tu, qai rogo tu ratou na vo ni timi vata coach sa rogo cake na domona. E vaqo, ei, e cava e leqa vei iko? Sa vamalua ga o koya. Kerekere. Dou vesuka mada mai dua na ilowani mo tackle-taka, au sa veiqito sara ga. Mai dua na veitalanoa lekaleka. Sa vayakalo. E na yalo, na yalo sa lai curumi koya. Ai, ni sa vosa vayaloqaqataki. Sa curumi. Sa curumi, sa tu na rara ni rakavi, sa lai vaqara tale o koya na laione me lai tackle-taka me rawa ni sesemitaka na nona qito. Vei kemuni na veiwekani sema tiko mai. Vakabula tiko yani vei Tuita Wainiqolo. Vakabula tiko vei na kavetani ni timi ni Viti. Kei ira kece na matavuvale. Kei ira kece na matavuvale. Sini guilecavi kina era na dauveitokoni era tiko mai i Varanise na gauna qo. Varanise. E, keirau mental block ruarua. Sega, vaka meu, au sa nanuma tu, raici yani vaqo qai block. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na vakavakarau tiko na. Go Fiji, go. Vaka tale ga kina vei kemuni na timi rua, vei kemudou na timi rua na vuku ni Farebrother. Sega ni macala sa tekivu beka qo se se bera, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou mai Viti. Bula vinaka Ana Bataba, marama ni Qelema, ni bula vinaka, i Meri Senivono, vaka tale ga kina vei Keresi Bola Biu. Keresi Bola Biu, bula vinaka tinaqu. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Tania Koroiwasa, bula vinaka Tania. Bula vinaka, gone lewe ni vei beka o Tania. Dan Raumakita, vaka tale ga kina vei Melita Raqisa. Ni bula vinaka Melita. Pack ship container to Fiji. Bula, bula vinaka. Thank you for tuning in. Please share our page. Happy to have you on board. Bula vinaka marama tau Vivita Korilagi, vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei Alma tiko ena ivalu. Dou bula, dou bula vinaka mai Australia. Bula vinaka vei kemudou mai Seattle, vaka tale ga kina mai Nadera, kei Mareta Tailasa, bula vinaka Mareta, mai Seattle. Bula vinaka Sisari Vakasuka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula re, bula re. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Epeli Tuibeqa kei noqu sista Savaira Fong, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua mai na Gating Road, mai Hayward. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Michael Uiviti, drau bula, drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani San Rafael ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei kemuni kece na vakila tiko na mental block ena yakavi nikua, me vaka ni sa, me vaka ni sa siga Vakaraubuka tiko, sa Vakarauwai tiko. Mua ni macawa vinaka vei kemudou mai na noda Viti lomani. Ena mua ni macawa oqo, vakanuinui vinaka tale ga na vuku ni vakavakarau tiko na noda sara qito ni mataka, ka vakabibi tiko na neirau veinanumi oqo. We would like to dedicate this song also to Doctor Kerekere, vakarau mada me kere dua na laione, mo tackle-taka mada. Doctor Avin Sharma and Missus Avin Sharma. Thank you, thank you, thank you for tuning in. Please share our page. It's a pleasure to have you on board. Doctor Avin Sharma, I think, is the supervisor here for housing in South San Francisco, and he's from our beloved Fiji. This is for you, Doctor Sharma. Kei kemuni kece sara na sema tiko mai. Josefa Tuitoga. Ena yakavi nikua. Dou bula, dou bula vinaka. Sivi toka na 6, ena 6 na miniti. Ni bula. Found you. It's the, yeah, bring it back to me. Found you. It's the, yeah, bring it back to me. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatauci ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo mai Oli Mart. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na noda tou ilakolako. Oi, vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari mada yani kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqa ivakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa? Gole taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana, na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki. Veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. E gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata ni sa tiko oqo e dua na noda tou igadigadi, na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh sa bau lai kacivaki tu mai kina ena KRON 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dou vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dau dola mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. koro vulavula. Kaloqu sa vakaralomaloma dua. Ni sa vesuki, na voli ga na bula rarawa. E qaqi nodaru bula qo vakacegu io na vomai. Uciqi e yaloqu me ratou sa biu mai na veitinani. Ni sa sega ni rawa meu sereki au ena ivau. I dodomo ena bula vakawati. Uroko sa vuvuqa lei tailevu, a na reta noqu lewa. Orosi ni yanuyanu ni vomu vasu ena koro vulavula. Yaloqu sa vakaralomaloma dua. Ni sa vesuki, na voli ga na bula rarawa. Ni sa vesuki, na voli ga na bula rarawa. Radio Bula Duavata, kauti keda vata mai, sa mai oti toka na 6 ena 20 na miniti. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai, vanua ga ni sema tiko mai kina. Vakabula tiko yani vei kemudou na veiwekani ni sarasara tiko mai mai Santa Rosa. Vanua ga dou tiko mai kina Santa Rosa, vakabula tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Dua tale ga na itukutuku keitou a veitalanoataka tiko me baleta na vavarau tiko qo ni qito. Niu sa vakarau tu qo o yau. Kevaka me qiriti mai qo meu sa lai qito ni mataka, au sa bole meu lako. But ni kevaka short na water boy, I have to go. Au kila ni sa na rogoca tiko mai ya, de dua da na saravi Watisoni tale ga ni mataka, e? Na veiciciyaki tu e loma ni rara ya, se bati ni rara, se mata ni dua na TV qo, e, na veiciciyaki toka kina o koya, e? O, vakadua. Ia. Ia, sa tu vakarau, sa tu vakarau o koya, se mani timi ni Viti, se timi cava ga dou vavarau tiko kina. Sivi toka na 6 ena 21 na miniti, da rogoca mada na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Matai ni tukutuku ena yakavi nikua, me vaka keitou a mai veitalanoa tiko yani kina baleta na soqo ni Fiji Day, ia, da sa mai taura rawa tale tiko ga na itukutuku ena yakavi nikua ni ena laki veiliutaki sara tiko ga kina o Watisoni Tabua ena kena cicivaki tiko na soqo ni Fiji Day. Au vakabauta e sa na, au via tukuna yani e sa na kilikili mo ni kacivaka mai na itukutuku ni Fiji Day. Ia sa vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani mo vakadeitaka ga na itukutuku ya. Me baleta ni veiyabaki sa vica vata na yabaki qo, au mai vakaitavi tiko vei na vaka MC. Vaka MC na Fiji Day. Na nodatou Fiji Day na vakayacori tiko na macawa mai qo. Ena ika6 ki na ika7 ni siga. Ika6 ki na ika7 ni siga, ena vakayacori tiko mai Santa Rosa, ina Southwest Community Park. Vei kemuni na vakatataro tiko, ni via kila tiko, na vakayacori tiko na Southwest Community Park, 1698 Hearn Avenue, Santa Rosa, California, 95407. 95407. 1698 Hearn Avenue, Santa Rosa, 95407, California. Ya na venue vou ko sa vaka na caka tiko kina qo na Fiji Day, ina Southwest Community Park. Na netball ena caka tiko, rogoca ni caka tale tiko ga na sevens, na rugby, vata na volleyball. Ya tolu ga na qito au kila ko na vakayacori tiko ena gauna oqo, vei kemuni na vatataro tiko me baleta na netball, ni na rawa ni tarai Mereoni ena 707 757 4066. Tarai Mereoni ena 707 757 4066. Ya vei kemuni kece na netball, qo veisureti tiko yani vei kemudou na tiki, o ratou na tiki mai Sacramento, vakabauta o ratou sa register oti. Vica tale tiko na timi lalai. O skipper ni levu tale ga e coach taka tiko dua na timi. Sa dina. Io, e very flexible o koya, e. Kevaka mo ni na vataroga tiko baleta na netball, ni na rawa ni tarai Tema Daveta tale ga ena 707 239 2400. O Tema Daveta, 707 239 2400. Ya vei kemuni na veiwekani na vataroga tiko me baleta na qito na netball, vei kemuni na timi sa register oti tu. Qo dua na sotasota vinaka, dua na matasara veipasi bula ko sa qai vairogorogo. Sega ni lave tale ga kina vei kemuni na vamuria tiko na rakavi. E tiko o Poni Lutuciri, na naba ni talevoni 707 331 6063. Vata kei Wise Kadawa. Na naba ni talevoni 707 790 7511. 707 790 7511. Na registration fee ko au se toro tiko qo, qo ko na, au sini toro rawa kevaka sa dua na veisau biu kina. Beta koya sa tiko sara qo i mataqu, raica tiko qo na registration fee, e $150. Vakabauta sa sogo, sa sogo? Sa sogo? Io, io, sogo beka na ika15 ni siga ni vula oqo, na vula o Seviteba, e? Sa, io, au kila sara na vakavakarau tiko beka na timi, ko ra sa kila ni ra na vakaitavi kina. Io, au, baleta qo ni kevaka keda na raica vamalua, ni Fiji Day, qo na siga ni marau, e. Everybody has to go there and enjoy themselves. Baleta ni tukuni tiko qo ni sa sogo, dodonu me soli tale dua na chance. Baleta ni dua tani me vaka me, baleta qo, it was just made for the special day, Fiji Day. Dua tani vei ira na qito lelevu me competition me sa dau vavarau rawa yani vica vata na vula. So me rauti yani. Io, qo for fun. It's a fun day, e? Kila, dou lewa sara tiko ga mo kemudou na lewe ni komiti. Io, sega, sa vinaka tale ga me sogo, baleta sa dau vakavuna na chaos na upstairs. Vakabibi ira na dau lai veiba yani. Baleta sa qai qo, na vuna sa sogo kina me sa qai me tuvani na kena porokaramu. Baleta me qai lako na gauna ni qito. Sa kua tale na veitalanoa vakabalavu. Na veilecayaki, e? Io. Io, qori na qito, oti ya na itukutuku keirau tura rawa ena yakavi nikua ni sa mai, sa sega tale ni dua na stall e vo, sa saumi oti kece, sa oso kece, sa vakayagataki kece na stall se na vatu ni loa, na booth, se cava ga o vakasamataka rawa kina. Ia na ka me ratou sa vakaraitaka tiko mai na lewe tale ga ni komiti ni Fiji Day. Io, qo meu veisureti tiko yani vei kemuni na noda ni se yacana tu na curu i bure, kemuni na living in. Qo dua na gauna mo ni lako mai kina, mo ni mai marautaka, ni mai sotavi ira na veiwekani, ni mai kania so na kakana vakaviti, ni mai sara qito. Vakabibi na nomuni cakacaka tu qori, treat yourself. Come out and enjoy the Fiji Day celebration in Santa Rosa. Vei kemudou na calata na veitalanoa ena yakavi nikua, e sa sega ni na vakayacori na black tie dinner se na banquet ka vakayaco, ka biu taumada tiko yani, a kacivaki taumada tiko yani, biu tiko yani na kena flyer, da raica ni sa wavoki tiko qo ena keda maliwa, vaka tale ga kina ena Facebook, ni me baleta tiko na danisi, se na black tie dinner ka dodonu me vakayacori ena Vakaraubuka, na ikaono ni siga, 500 na dola na icurucuru. Vei kemuni na calata na veitalanoa ya, sa na sega tiko ni vakayacori, e? Sega tiko ni na vakayacori na $500 per person ko na banquet se na black tie dinner. Ia sa vakavinavinaka vakalevu, taumada vakavinavinaka vei Adi Asenaca Caucau na mai vosa vakamatatataka, veivakararamataki tale ga vei kemuni na veiwekani ni calata, tukuna o koya, sa kere veivosoti. Kere veivosoti o koya baleta na cala e cakava na levu ni marau, sega ni vakasamataka o koya na sau ni tikiti a biuta tu, sa mai kere veivosoti, au sa kere yani na ciqoma, mo ni na qai veitukutukunitaka yani. Vinaka vakalevu, da veitokonitaka na ka vinaka, da veiraici, ka da veimaroroi, vakabibi ni sa voleka tiko mai na siga levu kei Viti, da vakananumi kina na Fiji Independence Day, kena ikarua na mataka tale ga ena qito tiko kina na timi qaqa ni Viti. Vinaka, au via vakamatatataka tale ga yani na vica na, kila, tolu na tabana oqo eratou na mai tiko. Ratou gole mai na kena vakailesilesi mai na tabana ni matanitu mai Viti, ka ratou na mai tiko tale ga ena Fiji Day. Veivakararamataki tiko ena veitabana eso eratou veiqaravi tiko kina. Dua na Registrar General, qo me baleta tiko na vola ni sucu se na vola beka ni vakamau, na veika va oya, e. Eratou na tiko tale ga kina, vaka tale ga kina o ratou mai na vakailesilesi, o ratou na vakailesilesi mai na tabana ni iTaukei, e, se na matabose ni iTaukei, se na Fijian Affairs, se na vuku ni veitarogi vanua. Oya tale ga eratou na mai tiko kina, ka vaka tale ga kina tabana cava tale, au kila o rau beka ga na rua na tabana ya. Tabana ni veitarogi vanua, eratou tukuna tale na Ministry of Education, e. Eratou na mai tiko tale ga ena Fiji Day, ka ratou na gole tiko mai na vakailesilesi ra veiqaravi tiko ena tabana oya. Sasaga tiko na nodratou sasaga na komiti oqo me ra mai tiko na vakailesilesi mai na veitabana tale eso, ia ka ni rarawa ni sa via bera toka vakalailai, sa da vakanuinui tiko o ratou na komiti, komiti cava ga era na veiqaravi tiko se ratou na bole me ratou na qarava na soqo ni yabaki ka tu mai, ni na rawa ni na tiki tiko ni tuvatuva na veika oqo, e, me ra kau mai na mata mai na veitabana eso, veiqaravi ni matanitu, ena vuku ga ni veivakararamataki ka da mai vukei tale tu ga kina o keda na iTaukei ka da sa vakaitikotiko ena vanua levu oqo o Amerika. Dua tale na ministry e sega ni volai tiko i keri, ratou na tiko tale ga na siga ni Fiji Day ya. O ratou na ministry ni dau veitaba wavoki i California. Dou na qai lai raici au yani, au na tiko kea, au na veitaba tale tiko ga na live. Vei kemuni na dau sarasara tiko mai na veivanua tani, tou na qai lai sota yani kea. Totoka. Dua tale ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai, ka keirau a sa kacivaka tale tu ga yani ena noda irogo mai valenisoqo oqo ena macawa sara ga oqo, vakayacori sara tu ga ni mataka. Totolo wale tu ga na toso ni gauna, e. Mataka ka 30 ni siga ni vula o Seviteba na lotu cokovata, ka ratou biuta vata tiko na LOSA, oqo na isoqosoqo ni vuli oti ena Lelean Memorial School, era veisureti tiko yani ki na veikoronivuli kece sara, vei kemuni kece sara na vuli oti ena veikoronivuli ni lotu Wesele mai Viti, oka tiko kina na Lelean Memorial School, Dudley High School, Ballantyne Memorial School, Jasper Williams, Sigatoka Methodist, Dilkusha Methodist, Richmond Methodist High School, Niusawa Methodist, Ba Methodist, John Wesley College, kei na William Cross College. Na veikoronivuli kece sara ya, kevaka o ni a kila ni o ni vuli oti mai kina, na vinaka mo ni na gole yani veisureti raraba tu ena vuku ni lotu cokovata. Vakayacori sara tu ga ni mataka na ika30 ni siga, ena 2 na kaloko ena sigalevu, ka vakayacori tiko ena 2, ni vosoti au, 428, 428 Mendocino Avenue, Santa Rosa. 428 Mendocino Avenue, Santa Rosa. Qo ena, sega niu taura rawa na valenilotu cava oya. Au kila ni o ni sa na kila tiko, vei kemuni na sa kila tiko na valenilotu ya na Mendocino Avenue. Kevaka e sega, ya na address 428 Mendocino Avenue. Sa biu tale tu ga yani na ilavelave oqo ena Radio Bula Duavata na nodatou Facebook page. Se na vanua ga ni sema tiko mai kina oqori, ni qai scroll sobu mo ni qai raica na tikidua ni tukutuku ka keirau mai kacivaka tiko yani oqo. Ena vunau tiko kina o Talatala Manasa Waqanicagica, ka na vosa tiko kina ni veikidavaki o vuniwai Doctor Ponipate Rokolekutu. Vakarautaki tale tu ga na vakayakavi kei na so beka na vakatara ena vakayacori tu kina, se so beka na vakatasuasua, ni vosoti au. So na items e volai toka qo, special items and soli by schools represented. Vakatasuasua, na soli tale ga ena vakayacori tiko. Keirau veitalanoa tiko kei na dua na marama ena macawa sa oti, keirau a tiko ena siga kei Cakaudrove, na Cakaudrove Day. Keirau veitalanoa tiko, au sa qai tukuna vei koya, kila na gauna se qai tekivu lakova kina na veisoqo vaqo, e sega tiko niu dau kidava. Ia sa lakolako tiko, au sa qai kidava mai na veigauna kece da lako kina na lotu cokovata kece. Se mani lotu cokovata ni soqosoqo cava, se matalotu cava, se na ni tukuni mai kedatou sota yani kea, na yasana se na tikina se cava ga. Dua na ka kedatou, kevaka dou vata kei au, dou guilecava tiko na ilavo me kau tiko yani cash. na ilavo qaqa, e? Kevaka e 10 na dola, 20 na dola, se 50 na dola, se 100 na dola, ia, ia na ka me datou na vakaligaliga tiko yani kina, kevaka e sega tou na lai mata toka vakalialia, e? Baleta ni dau kacivi na soli ena veivanua kece, na veigauna kece da gole kina, kacivi tiko na soli. Ena vinaka, au kila ni tou na mata dina vakalialia, se o kedatou ga vata kei kedatou, tou na lai madua tiko ni tou sega ni tu, e? Sega ni tou na tu cake me tou bau lai dodoliga mada ga ke 5 na dola se 10 na dola. Sa dua tu na toso ya na lai veivuke tiko. Ia, ia na lotu cokovata ka na vakayacori tiko ni mataka. Ia sa vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani, vakabibi tiko vei kemudou na wekaqu mai na yasayasa vaka-Ra. Au veisureti tiko ni mataka, ni dua tale na soqo na cava vakayacori tiko ni mataka i 3151 4th Street, Santa Rosa, qo i Neikava. Au sa veisureti tiko yani vei kemudou na wekaqu mai yasayasa vaka-Ra. Au veisureti tiko yani, me baleta tiko noqu yaca sa na gole tiko ena macawa mai qo i Viti. Rau veinanumi tiko ga na veiyacani. Keirau sa na veinanumi tiko ga vakaveiyacani, baleta sa rui levu na qai. Qai yani, qai mai, qai yani, qai mai. Ia. Vei kemuni ni galala, au sa veisureti tiko yani vei kemuni na veiwekani mo ni qai lako yani, na vakarautaki tu dua na kuro kari levu, me lai talaci toka ga kina o noqu yaca. Ni koya ga ka tukuna o Una, ni qai kauta tiko yani na nomuni soli. Me ka ni vakavinavinaka. Vakaligaliga toka yani. Vakaligaliga toka yani me rawa ni sau ni kena drega nona vuka toka na waqavuka. Au sa veisureti tu yani vei kemudou na yasana vakaturaga o Kadavu, na yasayasa vaka-Ra kece. Dua na soqo vinaka ni mataka. Ni lako yani, da lai sota vakaveiwekani. Vinaka. Otioti ga ni tukutuku e yaco rawa tiko mai ena irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Ratou sa laki tekivuna tiko na soqo oqo, ratou na ilawalawa, ratou na marama ka ratou gole yani i Viti ena vuku ni kena marautaki tiko na ika75 ni yabaki ni koronivuli oqo na Adi Cakobau School. O kedatou, tou qai mai marautaka vata tale tiko ena macawa rua mai oqo, na ika14 ni siga ni vula o Okotova. Vakarauwai, ika14 ni siga ni vula o Okotova. Vei kedatou na sega ni yaco rawa i Viti, tou qai laki sota yani kina ena Armands Palace Event. Armands Palace Event Hall, vakayacori ena 2310 Longport Court, Elk Grove, California. Qo na sega ni dua na gone vakatarai kina, formal attire, island menu, dinner and drinks, live entertainment and more. Tikite, ni qai veitaratara yani kei Vani Biu mai Wai ena talevoni 415-524-5973, se Anisa Billings ena 209-507-6877. Sa biu tale tiko ga yani na tikidua ni tukutuku kece oqo ena nodatou vatavata na Radio Bula Duavata, ni qai veitukutukunitaka tiko yani, 100 na dola na tikite se na icurucuru kei na soqo ni kena vakananumi tiko na ika75 ni yabaki ni Adi Cakobau School. Dua na italanoa rogorogo vinaka e tiko ena toso ni gauna ni macawa oqo, veiqaravi tiko kina o Sitiveni Raturala. Vei kemudou na calata, ni qai sikova yani na Radio Bula Duavata YouTube page, YouTube channel, e tiko kina na raica tiko ga, lai vaqara ga na toso ni gauna ni Vukelulu ga se qai oti qo, qai sarava kina. Totoka dina na italanoa e mai vakayatuyatutaka tiko o Sitiveni Raturala ena iwase ni gauna ni toso ni gauna me baleti taufa vakatale, vaka tale ga kina na koronivuli na Adi Cakobau School, kei na veika era vakayacora tiko na kena ka ratou marautaka tiko na ika75 ni yabaki ni kena cici voli mai na koronivuli oqo. Vo 23 na miniti me 7 na kaloko. Sema tiko ga ni qo na Radio Bula Duavata. Kauti keda vata mai San Francisco. Vei kemuni, vakabibi vei iratou na marama ko ratou gade i Viti. O nodratou bubu tale ga na gone e lako, baleta ni a vuli tale ga mai kina. Ke dua na sere vakarautaki tiko qori sa votai tiko vei iratou na nodra gade lekaleka. Nodra lai marautaka na kena yacova tale mai dua na yabaki marautaki ni koronivuli. Noqu gone yalewa tale ga vuli tale tiko ga kina. Era na kila o ira na donuya. E dua na vakananumi levu. Dina taucoko, e vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece sara na vuli oti, na matavuvale, na veitokani ena koronivuli oya na Adi Cakobau School. Vakabula tale tiko ga yani vei Pita Taukei, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua Pita. Au nuitaka ni ko bulabula tiko. Vaka tale ga kina vei Radini Francis Covu ni Saqa, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Danville. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, bula vinaka Vasiti Bulivou, dou bula vinaka na matavuvale mai Santa Rosa, vaka tale ga kina vei Karua Melaia Coalala. Drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau, bula vinaka Jobe Magiti, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau na veitokani mai Sonoma. Bula vinaka Doctor Avin Sharma. Thank you, thank you for tuning in. Vakabibi tiko na veinanumi oqo vua na neirau weka Steve Murphy, na gone ni Ono Lailai, vakanuinui vinaka tiko yani vua na turaga oqo. Bula vinaka i Mary Senivono. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, ia tamani mental block, sa yakavi tiko ni Vakaraubuka, e? Sa dau vakilai vakalevu, vaka me bibi mai na mental block. Bula vinaka Ana Bataba, Keresi Bolabiu, kemuni kece na sema tiko mai ena veiloganiu se logadovu. Logadovu, logadovu. Qarauna tiko na loganiu de dua lutuvi koya na niu. Sa kua ni loganiu, sa tukuni tiko me kua ni loganiu, baleta e rawa ni na lutuki kedatou na niu, e? Nice. DJ Ben. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Totoka, na koba na kena idabedabe. Vakaciri galala, savasava, ka qai wai donu na yaqona ena San Bruno Kava Bar. Na cava? Tukuna tale mai. Na San Bruno Kava Bar. Ni gole mai ni mai tovolea mada na igadigadi ka levu sara. Era sa mai vakadinadinataka ka taleitaka na maqosa kei na vakasakiti ni veiqaravi. Toka sara ga na lomadonu ni taoni o San Bruno. Volekata na San Bruno BART Station kei na rara ni waqavuka levu na San Francisco International Airport. Vanua vinaka tale ga ni veiwaraki, ke dou mai veitalatala vei iratou na gole i Viti, se dou mai veitavaki vei iratou na se qai gole mai ki Mereke. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola ena veisiga mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi levu. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357. Ena kena itukutuku matailalai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa oti ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata, kauti keda vata mai San Francisco, sa vo oqo e 7 na miniti me 7 na kaloko. 7 tale ga na kaloko, sa na mai cava tiko kina ni rogoca vata na veitavaleni oqo, ka ni marau ni da mai veitomani tiko ena dua tale na noda iwase ni gauna ena yakavi nikua. Watisoni, sa dua na mua ni macawa tale da sa yacova mai qo, cava mada sa nomu ituvatuva tu? Mataka lailai ga, meu na lai, dua ga na veikau vakatotolo ga, o ratou rau le rua na veiwekani, o rau vinakata mo rau lai kau na vanua rau lako kina. E dua lai cakava nona vuli, e dua lai tokitokitaki yaya. Au na oti ga mai ya, keirau na lai veivuke ga na tokitokitaki yaya. Oti sara ga mai ya, au sa na lako sobu ena soqo vei noqu yaca, baleta ni sa na vakarau lesi tale tiko, sa na gole tale tiko i Viti. Mai oti ya, sa na caka tale so na ka lalai, se bera ni, au kaya tiko na gauna caka tiko na qito ya, au na via tiko i gaunisala na gauna caka tiko na qito ya. Isa. Sa rawa ga ni kai vei ratou ya, raica. Sa ra na sega ni, sa na vakilai sara ga ni ko yali. Ena kai ga vei rau, veimama ni 6 au sa piki yani. Drau qai ka kece ga, drau qai cakava ga i loma ni motoka, meu kua ga ni calata na qito. Totoka, totoka. Io, kila ni sa na tu kece na noda ituvatuva ena mua ni macawa oqo. Au vakawilika toka oqo e dua ga na post e biu mai vei au ena yakavi nikua. E vaka toka oqo, e? Au wilika mada ga ni vavalagi. The sun will rise and set, regardless. What we choose to do with the light while it's here is up to us. Journey wisely. Au nuitaka ni rawa ni tou na tautauri matua toka ena vakasama oqo ena mua ni macawa oqo. Dua na mua ni macawa qai vakabibi ni da sa na vavaca tale yani e dua tale na vula vou, e? Dua tale na vula vou se cava beka sa nodatou ituvatuva tu, keirau na saga mada, daru saga me daru vakavititaka na, ko na post se qai wilika oti ga oqo, the sun will rise. Vakavititaka mada ya. Na siga ena raisi. Gauna oqo sa chaos tu na macawa. Sega, mo ko na mo tukuna ya beta na sun will rise. Au nanuma sara na italanoa ya ko na gone ni Namosi. Io. Ko e biubiu mai ya, rogoca koya ni sa lako na lakolako i Lepanoni. Biubiu mai koya na nodratou sa vamoce vei ratou sa lai curu na mataivalu. Rua na yabaki nona sisi tu i taoni. Vinaka ga ni sini dua e toboki. Sa qai lesu tale o koya sa kauti vinaka, kila koya mo sa lesu tale. Baleta sa kele tale mai o ratou na sotia. Oi. Ko lesu mai Lepanoni. Kauti vinaka o koya, rairai vinaka, toro vinaka ko nona yaya. A lako cake yani, kele ni vaqo ra marautaki koya mai. Sobu sara yani o koya. Nona sobu ga ni vaqo mai valesoqo, sa ra lai marautaki koya sara i valesoqo. A lai dabe. Sa ratou kerea sara. Mo talanoa mada. Baleta ni ra sini kila vanua tu mai kina. Era kila kece tu ga baleta na italanoa mai vakamacalataka koya. Ni a tu mai na Tokalau i Loma. Sa talanoa sara o koya. Au yadra na mataka lailai. Au rai ni vaqo. Na rairai vinaka ni vanua, na veidelana. Na vunimoli ra leleka ga sobe. Na vunimaqo ra leleka ga sobe. Ia koya ga e dreta vakalevu na yaloqu. Ni dua na mataka lailai au yadra mai au raica na siga. Na matanisiga e cadra sara ga mai vanua oqo. Vakamuri au na ligaqu. Lai dromu. Mataka ga ni siga tarava. E cadra mai vanua ga dromu kina. E lesu tale mai sa dua. Sini bera era kena qase. Sa rauta na koro ni Kalou, e. Ni tei moce toka mada na veiwekani. Sa loloma yani. Vanuinui vinaka tu na qaravi tavi. Vanuinui vinaka vei na timi ni Viti. Na nona qito, na mataka ni mataka. Dua tale mada na nodaru sere, daru qai vakamoce tavale. Donu vinaka sara. Koya, the sun will rise, e, na cila mai na siga, ena lai dromu. Io, kena vakaviti ya. O yadra mai dua na mataka sa cila mai sa na qo. O yadra tale mai na mataka tarava sa lako mai sa na qo. Sini bera sara kena qase. Sa dina na koro ni Kalou, e. Ia, o sara ga na koro ni Kalou ya, e. Ena Radio Bula Duavata sa mai 7 donu na kaloko, e dua tani na sere au a via vakatagitaka yani. Io, na noqu vakasamataka tiko na italanoa ni Watisoni, na kena cadra mai na siga, lai dromu. Dromu. Oti ya, sa siga tarava sa cadra mai vanua dromu kina. Lai dromu i Sanadua, sa qoroqoro. Mai Namosi. Mai Namosi cake. A qoroqoro tu kena qase, ni ra sega ni kila kece tu na vanua, sa ia ga ira. Tu na koro ni Kalou, e. Au kaya o ratou tale turaga na itamarama, na itama i Cautata qori. Vakabula tiko yani vei Moses Saukuru. Vakamoce tale tiko ga yani. Vinaka vakalevu na gone turaga levu na Tui Ba. Dou bula, dou bula. Ko noqu vakasamataka toka gona ya, me vaka mo raica yaloyalotaka tiko ni cadra mai na siga, lai dromu, lai veilecayaki kina. Dua tani na sere au a via vakatagitaka. Sa mai toboki keda koso gauna. Ka levu na vakavinavinaka na vanua ga ni sema tiko mai kina. Joe Vasu, vinaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Loloma yani, loloma yani vei kemudou mai Australia. Loke Draunidalo, vinaka vakalevu na sema mai. Vaka tale ga kina vei Luke Qovu, qo vei Ledua, qo na luve i Nevivi. Dou bula, dou bula vinaka mai Newtown, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Keirau sa vakamoce tale tu ga yani na veitavali yani qo, vakanuinui vinaka se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Ena yakavi vinaka nikua, ni qai wasea toka ga yani na nodatou vatavata, subscribe ina YouTube channel, ena veivuke sara tiko vakalevu. Na sere tarava qo sa votai kece tiko vei keda kece na iTaukei kei na lewe ni vanua ina vanua Viti ya. Sere qo sa votai tale tiko ga vei iratou na timi qaqa ni 15, na Fiji Water Flying Fijian. Na gauna o ratou sotava tiko qo, na vavarau tiko qo, ni ratou sa tevu ka varu kabata yani na kabakaba ni fainala. Keitou sa vanuinui vinaka ena Radio Bula Duavata. Nomuni dau veiqaravi, Una Vunidakua. Watisoni Tabua, ni tei moce toka mada. our children will follow. Now is the time to believe. We can be the way the world should be. We can shine our light for the world to see. Fiji, ever Fiji, let our voices ring with pride. For Fiji, ever Fiji, her name is far and wide, the land of freedom, hope and glory, to a new world ever before. May God bless Fiji forevermore. प्रेम शांति बहाते चलो। People everywhere in the islands of Fiji come together under God as one in unity. Yes, we'll begin to build a bridge that takes us to uniting this land. We'll share a smile and help a friend in need. Reach out, come on, come take my hand. We'll fly our flag of freedom, hope and unity. We'll hold our heads up high. We are proud to be the sons and daughters of 300 islands, always as one. We are Fiji. We can be the way the world should be. We can shine our light for the world to see. Fiji, ever Fiji, let our voices ring with pride. For Fiji, ever Fiji, her name is far and wide, the land of freedom, hope and glory, to a new world ever before. May God bless Fiji forevermore. Ni toro mai Turaga, ni vukea mada au nuinui tiko vei kemuni. Fiji, ever Fiji, let our voices ring with pride. For Fiji, ever Fiji, her name is far and wide, the land of freedom, hope and glory, to a new world ever before. May God bless Fiji forevermore. Fiji, ever Fiji, let our voices ring with pride. For Fiji, ever Fiji, her name is far and wide, the land of freedom, hope and glory, to a new world ever before. May God bless Fiji forevermore. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tukuna ga o so na toka. Vaka e lala vakasuri noqu qavokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala totoka suri na noda qavokavoka. So e vaqo, e? Sini na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti